Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzab wahdah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamul bahaimu minal mauti ma ya'lamu ibnu Adam, ma akaltu minha saminan." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim, wa ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama tanyoe puja dan tanyoe pujoe kepada sidroe Po teuh Allah Subhanahu wa Taala, di mana oleh Allah bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, Allah ka geupeurtemukan keumbali geutanyoe dalam satu bulan sekali. Alhamdulillah, memang bak minggu nyoe untông na keuseumpatan dan na keuseuhatan bagi pribadi ulôn tuan meunan cit para jamaah sekalian, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, peumuda nyang that lôn sayang, ureuëng meuiman nyang that lôn cinta. Kru seumangat, judul geutanyoe uroe nyoe, Nasib Anak di Luar Nikah. Beutôi? Nah, memang watée taingat nasib aneuk di luwa nikah, nyoe seudeh. Dum na ramé deuet aneuk nyang na bapak ngon ibu, teutapi meunyoe hana ku sayang lagée na. Keu nyoe meunan? Dum na ramé jeuet mak ayah deungon ibu meunyoe hana ku payah rhot ié mata. Nyan keu nyan. Maka oleh karena nyan, yôh gohlom tameulai acara geutanyoe untuk pengajian uroe nyoe nyang menyangkut paut bacut taho teuntang perihal nyan, maka tabuka lé bak HP maséng-maséng. Ya, ya. Tabagikan keu ngon nyang na i gampông kadang hana teumé jak lantaran ujeuen. Lagée nyan, bagi. Keupeue tujuan jih? Supaya bék geutanyoe mantong na pahala, sementara ureuëng laén pun diikot beuna pahala. Ya, lagée nyan. Bagi dan nonton laju siminét sapo, mana nyan, oh, tatôb, tatôb, hana tatôb. Ka keu tapeulon. Tuah pekan, bèk enteuk meunoe teungku teungoh pidato, teungku teungoh ceuramah, teungku teungoh pengajian, beudôh geutanyoe nonton inan bak nyan, ureueng paih cit. Bèk paih langsong, jadi ngon teuma nyoe ata ka ureueng keu jiôh, tujuan jih untuk tabagi nyak sép keu ngon dan keu syedara, sehingga ramé ureueng nyang nonton. Ya, alhamdulillah. Bila pun di dalam pelajaran geutanyoe treuk, na kejanggalan ataupun kesalahan, nyoe harap beribu-ribu maaf karena kekurangan dan kesalahan itu datangnya dari pribadi Abiya. Adapun yang benar, yang membawa manfaat, baik di dunia maupun di akhirat kelak, yang merupakan kudrah iradah Allah melalui sang seorang guru yang membawa ki kepada kemenangan di dunia dan kemenangan di akhirat kelak. Nyang meunyoe na kitab, kitab Yawaqit wal Jawahir. Teuma nyoe meucabeueng-cabeueng biôh sahoe hana peue-peue. Watèe lôn tuan baca bunoe ayat, "Wala taqrabuz zina." Han geupeutoe droe geutanyoe keupada peurbuatan zina. "Innahu kana fahisyah." Karena sesungguhnya perbuatan zina itu adalah perbuatan yang keji. "Wa sa'a sabila," dan jalan yang paling brok, nyan keuh nyan ureueng peutoe keupada perzinaan. Akibat meuzina, keubiasaan jih lagak aneuk watèe lahé, tapi aneuk i luwa nikah. Memang jih ureueng meuzina nyoe sangat mangat geupeugah lé ureueng meuzina. Tapi mangat ubé empieng, sakét ubé peureudèe tri. Mangat ubé empieng, tapi sakét ubé peureudèe tri. Maka pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Walanca, walance, bèk awai peubuet dudoe teumiké. Nyang beutôi walanca, walancut, awai tateumiké, barô tapeubuet. Meunyoe ka lheueh na ijab dan kabul, meunyoe ka lheueh na akad nikah yang membawa ki kepada halal seorang perempuan, insya Allah anak dan keturunan pun membawa ki kepada kebahagiaan. Nyang keujeuet, aneuk i luwa nikah. Memang Allah han geupeumalèe geutuléh secara ghalib manusia yang beriman, han geupeumalèe meunyoe hana le teujadi. Padahai ka geuteupeue bahwa huköm meuzina hareuem. Tapi karap geujak bak tahareuem nyan. Ka nyan meunan? Berzina nyan geuteupeue huköm hareuem. Lagèe mie ka iteupat panggang, grup lé ka ijak sigoe-goe. Jak cueng kot ié reutôk raga, ka iteupat jak keudroe, ka itong cara ilôn keu watèe hana peurlu jipeudua. Nyan gitu. Tèe-tèe sigoe ka ibloe panggang lé. Pai that, tunjuk ni dah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ni. Nyan ka jeulaih. Makanya tausahakan uroe malam, hai aneuk meutuwah, hai pemuda-pemuda lôn. Bèk toe-toe tagai deungon perbuatan si. Meunyoe ka lheueh tameuzina, na'udzubillahi min zalik. Meunyoe sempat hamil, nyoe bahaya nyang paleng rayeuk. Hai Teungku, jinoe ka na ubat, ka na nyoe, ka na jéh. Huköm teutap teujadi zina walau hana hamil. Huköm utama hareuem. Watèe geutuléh lam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina," nyan la nahi. Ibi faedah keupada tahrim. Hanjeuet geutanyoe peutoe droe ngon zina. Makna peutoe droe zina ka sang-sang meunan treuk. Itinoe Banda Aceh hanjeuet, keudéh lam pu'uek jeuet. Nyan, nyan bèk meunan. Oh, Medan jeuet. Teutap meunyoe huköm hanjeuet, nyan di mana saja kita berada. Bumi yang dipijak, langit yang dijunjung. Perintah Allah di ateueh mukallaf nyang ka geubratkan huköm, teutap huköm jih hareuem berzina. Nyang Innahu fahisyah. Sesungguhnya perbuatan zina itu adalah perbuatan yang sangat keji. Wa sa'a sabila, dan jalan yang paling buruk adalah perbuatan zina. Nyoe keuh nyoe. Ka galak dah hai Teungku, ka cinta hai Teungku, siap. Pemuda siap dengan pemudi. Rela sama rela, suka sama suka, karena cinta kekasih tidak akan hilang kalau belum ditemukan sebuah percintaan yang hakiki bagi awak nyoe. Lagèe nyan meuingat adoe meutuwah, ujong jih akibat susah. Lheueh tameuzina, lahé aneuk. Nyan aneuk zina, bagi hak geutanyoe ureueng agam, kon nasab. Maté geutanyoe, hana hak icok pusaka. Geutanyoe na aneuk laén, meunyoe teukeudi jih nyan aneuk inong. Aduen adoe nyang dari aneuk geutanyoe han jeuet keu wali nikah. Sabab nyang keu wali nikah adalah rot ureueng agam. Han jeuet wali nikah rot ureueng nyang meuingat. Maka oleh karena demikian, aneuk zina, meunyoe watèe masa ubit hana jiteupeue, watèe ka rayeuk, seolah-olah dia mengasingkan diri, adak jih bèk lôn toe ngon manusia. Adak jih beurangkat bèk lôn toe tinggai gampông, mandum jikheun-kheun. Maka meunyoe aneuk zina geuyue soe, mulai dari perzinahan geuyue soe, sampai bak aneuk zina nyan pun adak jih bèk jiteupeue lé aneuk buah nyan droe jih aneuk zina. Memang dalam kitab geutuléh, kiban nyang kheun aneuk zina, man la abalah. Ataupun geuistilah lam laén, santeut bandengan jih deungon aneuk yatim. Nyang aneuk kheun aneuk yatim, aneuk miet sebelum balek dan hana bapak. Itamong watèe geukheun hana bapak teumasok aneuk yatim. Itamong hana bapak teumasok aneuk zina hana bapak. Dan aneuk zina nyan jih hana salah. Bèk takheun barang peue. Bèk taubah-ubah, tacaci maki bèk. Maka oleh karenanya, perbuatan zina beuhati-hati that, takot-takot jeuet keu aneuk nyang muda-muda nyan jih malèe rayeuk lam kawan. Oh lheueh jak hana yue. Keubiasaan geutuléh lom lam kitab. Aneuk zina jareueng ureueng kawen, keucuali dikaweni oleh orang yang telah berbuat zina. Yo, nyoe lam yo teuh. Maka sigoe tameuzina. Nyan ibayeue utang lé aneuk cucoe deungoe. Hai Teungku, kiban cara tanyoe ka lheueh tameuzina. Sementara aneuk nyan ka lheueh tapeulahé. Tubu ilallah taubatan nasuha. Tobat kepada Allah. Beutôi-beutôi tobat nasuha. Meunyeusal. Meunyeusal di dalam hati. Cita-cita hana lé peubuet, tinggalkan perbuatan yang telah dilakukan. Nyoe beureukan kadang teuka na gaji bak awai-awai buleuen keudeh u Medan teuka bloe inong. Nyoe ka lôn peugah. Teteriang, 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 tho, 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 hom, hom, tho, tho, hana teututoe. Sebab ka meusoe keudroe, Allah Taala ka geutusoe. Tanyoe nyoe hana tatusoe. Lagèe Rafli kheun na, soe-soe hana tatusoe, aléh soe-soe tatusoe hana pakon-pakon. Hana tateukon aléh pakon, tateukon mana. Hom, hom, hana pabuphom, paki muphom. Tabuphom hana pakri-pakri. Ya. Hana tatukri aléh pakri, tatukri hana. Ya, keunan mandum. Nyoe keuh nyoe beuingat. Maka beuhati-hati that di dalam berbuat, nyoe aneuk nyang paleng sayang geutanyoe singoh. Hana pat imeungadu jih hana ayah, nyang na mak jih sagai mantong. Nyang keujeuet, aneuk zina, watèe geukheun ben, ben mai. Kiban makna ben mai? Meuseu geuboh nan sinyak nyan, soe nan meuseu boh nan. Takheun lah si Bunga. Bunga binti Syamah. Bunga binti Fitriah. Bunga binti mak. Udah. Mau hotel peunikah aneuk nyan kiban cara, soe tukang peunikah? Aneuk zina yang menjadi tukang peunikah Ka Wakét. Tapi bèk kata-kata bèk na kheun Ka Wakét barangkaho. Eh, Ka Wakét, ureueng peunikah aneuk bajeueng, nyan jeuet kheun dosa. Lagèe nyan, tajam-tajam lidah tanyoe. Lagèe nyan jih. Keempat, maka oleh karena nyan, kru seumangat. Geutanyoe nyang tapeubuet buet, beurangkapeue buet, kira-kira buet nyoe membawaki kepada penyesalan, bèk peubuet. Nyoe beuingat. Maka Allah pun sendiri neuancam ureueng nyan dalam Al-Quran. Bèk tapike tanyoe lheueh meuzina ka glah. Lheueh tapeuleueh ie barangkaho, gét tajép ie lam lueng, lam krueng jeuet ka lheueh, han. Peue geutuléh lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma." Ya, ni. Ureueng meuzina nyang inong, ureueng meuzina nyang agam, maka jilét olehmu, hai mereka itu, akan tiep-tiep salah satu daripada keduanya. Bandua. Takheun tiep-tiep salah satu berarti bandua. Ureueng inong pih keunong jilét, ureueng agam pih keunong jilét. Dena geujilét. 100 jilét. Padum? Mi'ata jildatan. 100 jilét nyan kon seukeudar jilét lagèe jilét kitab, jilét buku. Mat kayèe beugöt kreueh, seupôt ubé-bé nyang ék. Soe tukang seupôt? Algojo. Bèk beudôh geutanyoe jak seupôt barangkaho. Na hak dari peumeurintah geuatô. WH, Satpol PP, polisi, teuntra, na hak. Ureueng nyan na hak untuk geudrop ureueng beuzina. Dan peue geukheun? Geurajam, geuseupôt, geujilét. Meunyoe ureueng ka lheueh peureunah meukawen, geumeuzina, nyan payah rajam. Kiban rajam? Peuduek bak simpang jalan, meuseu bak simpang Bathoh inan tapeuduek. Tanom sikhan, soe nyang trok rhom. Ateueh nama anjuran dari nyan meunyoe peumeurintah Islam. Meunyoe peumeurintah NKRI, pane gayue ata nyan. Ka meunanggong HAM. Ka nyoe meunan. Teuma tanyoe hana hak pih tateugah. Walaupun di bumoe Aceh keudeh. Kecuali tajak u Qatar. Ataupun di Arab Saudi mantong hak huköm Islam. Tanyoe lagèe atô lé peumeurintah. Dan han jeuet cok parang jak lé peumeurintah. Lagèe nyan. Eh, pak ureueng minai gampông lôn, hana kutak droe, han jeuet. Ya, lagèe nyan jih. Ya, ni. Maka oleh karena demikian, ureueng meuzina payah jilét 100 awé meunyoe gohlom peureunah meukawen. Nyang ka lheueh geumeukawen, walau ka geucre beurumoh keudeh ureueng agam, walau ureueng inong ka lheueh peureunah geucre lé, ateueh nama ka lheueh peureunah meukawen dalam akad nikah nyang sahih, nyan ureueng inong nyan, ureueng agam nyan geurajam huköm. Nyoe hana tapeubuet. Meunyoe tapeugét kanun nyan karu rayeuk. Kanun pancuri kadar nisab. Geuyue koh jaroe, na i Aceh koh jaroe. Pada kuok. Hana ya. Ya, lagèe nyan jih. Maka oleh karena nyan, geutanyoe harus tapeubeurlaku lagèe huköm nyang beurlaku di gampông tanyoe. Lagèe ka beurlaku di daerah geutanyoe. Geutanyoe turut keu Indonesia ikot lagèe peuraturan Indonesia. Iban na peugah teuma jameun teubai nyoe hana meusapat ngon Indonesia. Geujak jok nanggroe Aceh bulat-bulat keu Indonesia. Jok-jok keudeh. Ya, ya. Sebab anjir dah peugah tanya na, tanya keunong-keunong urusan gob ya. Yang penting tanyoe udép di era milenial lawét nyoe lagèe nyoe ju tameuudép. Ya, lagèe nyan. Bèk sampai tajak prang peumeurintah hana meusapeue. Beujeuet keu ahli bughah, hasé lé. Bak jameun ka lheueh na ikatan MoU geutanyoe deungon peumeurintah Indonesia. Nyan ka. Meunyoe ka meunan, hana cit geujilét paki depan Teungku. Han. Yakni bermula perempuan yang berzina. Nyan simak. Yakni perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina itu pukul olehmu tiap-tiap satu daripada keduanya 100 pukulan. Jangan kamu kasihani akan mereka itu. Bèk enteuk gara-gara teupoh, ka han jeuet poh lé. Le tapoh 50 goe, ka meuha-ha ikli, teubiet darah-darah lam pha, lam rueng, lam nyoe, lam jéh, ka hana poh lé. Han jeuet, teutap poh. Karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Taala telah murkai atas kedua-duanya. Nyan nyang poh, ureueng poh bèk beudôh tanyoe jak poh. Nyang tukang poh bèk gaséh keu ureueng nyang teungoh ikli. Keujadian jameun ka lheueh peureunah kan? Parah. La ilaha illallah. Abu Syamah aneuk Saidina Umar. Abu Syamah maté keunong rajam. Ayah Bunda Syamah di rumoh neurok. Mata Bunda Syamah di rumoh, mata. Lôn peugah seujarah nyan biôh. Biôh mantong bèk panyang, eh. Bak enteuk han teumé woe sampai poh 12. Kiban seujarah Abu Syamah. Abu Syamah aneuk Saidina Umar. Saidina Umar, jangankan sebelum masuk Islam pun pernah peraturan ateueh nama aneuk geupoh lé Saidina Umar. Aneuk inong, peraturan watèe baroe jih, masa jahiliyah, han jeuet udép aneuk inong. Maka Saidina Umar, aneuk droe geuh geutanom udép-udép. Sayang ureueng inong jameun bu, eh? Sayang. Jameun jika ikueh uruek, ikueh uruek, ikalon uruek cukôp rayeuk. Jameun hana USG, uroe nyoe ka na. Ka iteupeue inong ngon agam. Jameun ikueh uruek awai kon. Bai jeungeuk hana lolo. Ka ikalon ureueng inong laén jeunèh, lam uruek itiek aju udép-udép. Sira itanom adoe, itanom aneuk-aneuk, hana ipeureumeun sapeue. Saidina Umar dalam saboh masa baroe jih geusöm lé Ummi Syamah. Geusöm lé Ummi Syamah keupeue? Bèk geuteupeue lé Saidina Umar bahwa aneuk nyan aneuk, seuhingga ka rayeuk umu 4 thon keudeh sigoe. Ka tilo-tilo alang i musu. Pakaian nyang geupeusok sabe-sabe lé Ummi Syamah beuntuk pakaian agam. Bak siuroe reuncana Saidina Umar untuk geujak peurunoe prang. Ban geukalon aneuk meutuwah nyan ditong iek sira iduek. Sabab hana adat ureueng jahiliyah tong iek sira duek, sira dong tong iek. Nyang tanyoe peue geuyue? Oi, bèk tahu. Geutanyoe sira duek, adat inong, adat agam. Geuyue tong iek sira duek. Peugöt WC sira duek, bèk sira dong mandum. Keucuali bagi ureueng burut ataupun ureueng keunong peunyakét. Ata han jeuet, han ka darurah. Hai. Teumasok hana göt geutanyoe lam kubu. Lumaisa. Dimak beugöt. Lumaisa, ureueng nyang hana tem deungoe azan dan hana geuseuôt azan serta palak geuh untuk jak jamaah. Nyang keudua, benci kepada ureueng baca Al-Quran. Nyang keulhèe, ureueng benci kepada ureueng berzikir dan selawat. Nyang keulimong, ureueng toh iek sira dong. Dan nyang keunam, pajoh bu hana tom pernah geubaca bismillah. Nyan keuh nyan mandum peukara-peukara hana göt watèe tanyoe singoh geubalah di dalam kubu. Nyan beuingat. Ka, peue maksud tanyoe bèk habéh. Lheueh geupoh lé Saidina Umar aneuk inong, udép-udép geutanom. Ikheun lé aneuk meutuwah nyan, "Ya abati, wahai bapakku, kenapa bapak sampai menggali sebuah tanah ini? Apa yang salahnya?" Mau siapakah ditanam di dalamnya? Klik! Aneuk Saidina Umar, peue kheun lé Saidina Umar? Aneuk meutuwah gata iem neueu, lôn buet droe, geukueh, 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 geukueh laju. Watée kira-kira siteungoh mètè ka lheueh geukueh, geucok aneuk meutuwah geurintak geutiek lam uruek. Dikheun lé aneuk nyan, "Ayah, lôn neuneuk poh lôn ayah udeb-udeb. Peu kheueh salah lôn? Peu kheueh lôn nyoe aneuk zina? Peu kheueh lôn nyoe aneuk di luwa nikah, sehingga neupoh lôn udeb-udeb, ayah?" Teutap geutanom laju lé Saidina Umar, "Ayah, titipkanlah salam kepada ibundaku yang telah melahirkanku di dalam 4 tahun yang silam. Ayah, titipkan salam, lambaian tangan selamat perpisahan kepada ibundaku." Nyan keuh diklik aneuk meutuwah nyan brat that. Sampai geutanom lé Saidina Umar, geuklik droe keu Saidina Umar. Jaroe mantong meumet-met aneuk meutuwah. Selamat berpisah aneuk. Geuwoe sinan lé geutanom geuinjak-injak, sira geuwoe geuklik Saidina Umar. Sampai troh keudeh u rumoh, geutanyong lé Bunda Syamah. Peue geutanyong lé Ummi Halimah, "Wahai linto lôn nyang teucinta, ho ka neumet aneuk? Jika lôn teupeue ka neutanom udeb-udeb, hana gaséh sayang droeneuh keu aneuk. Lôn nyang peulahé, tuboh nyoe tukang jaga, kon tuboh nyan tukang ngieng, dan kon tuboh nyan tukang kandong, tuboh nyoe 9 buleuen kujaga. Oh, tanyoe-tanyoe neutem poh udeb-udeb." Kliklah Ummi Syamah bak watée nyan. Nyan keujadian bak aneuk inong yoh gohlom Saidina Umar tamong, oh watée ka lheueh neutamong Islam. Ka na aneuk laén, aneuk agam. Nyan keuh Abu Syamah. Soe nan? Abu Syamah, meunyo hana salah nan droe geuh. Alah Ibrahim, ka tuwoe lôn nan. Nyan keuh di Abu Syamah, roh keujadian geujak bak Bani Najjar, diundang lé Bani Najjar watée nyan. Troh keunan bak Bani Najjar dibi makanan nyang mangat-mangat. Watée ka abéh dibi makanan nyang mangat-mangat, roh dijok ié arak. Nyan keuh nyan, disom-som dijieb, dipeujieb ié arak keu Abu Syamah. Lheueh neujieb ié arak Abu Syamah, ipeuleumah jalan untuk neuwoe, sira-sira neuwoe, han ék neuwoe lantaran ka apong-apang. Karena ureuëng dalam keadaan mabök. Neutamonglah bak binéh pageue Bani Najjar. Neukalon lé Abu Syamah, na sidroe ureuëng inong nyang éh di ateueh rangkang, sabab ureuëng inong nyan ijaga keubon kurma, sabab ureuëng inong nyan watée jampang-jampang rhot boh kurma, ipiléh ibeusapat lantaran aneuk ureuëng gasien. Abu Syamah ban geukalon ureuëng inong meunyoe geutanyoe ka lheueh mabök. Dua peue galak lam ulée teuh inong. Nyang keujeuet hai hareuem mabök. Maka ikatan mabök, walaupun taeu dosa, jih nyang ubit, tapi jih nyang sangat membahayakan. Nyan. Lheueh nyan, terjadilah apa yang terjadi. Coblos sebelum hari H. Nyan. Ka kejadian. Abu Syamah puléh. Puléh dari mabök, perbuatan zina. Ka lheueh geubeudôh geuwoe. Sibuleuen dua buleuen sampai troh 9 buleuen. Kira-kira leubeh 20 uroe dari 9 buleuen. Aneuk inong Bani Najjar meunoe ijak jok keu Saidina Umar. Geutanyong lé pasukan Saidina Umar, "Ai halen, peue na hal untuk meurumpok ngon Saidina Umar seumeuntara gata ureueng inong?" "Lôn neuk peugah hal bacut." Beudôh peunjaga Saidina Umar geujak hôi, "Wahai Amirul Mukminin, na jamé ureueng inong lam nuku aneuk manyak, hana lôn tusoe soe ureueng inong nyan, seumeuntara aneuk inong nyan geujak meurumpok ngon droeneuh." Geuteubietlah bak watée nyan Saidina Umar. Watée geuteubiet, bungong miti aneuk i luwa nikah nyan ipeuduek dikeue Saidina Umar. Neutanyong lé Saidina Umar, "Am huwa halalun au haramun?" tapeuduek dikeue lôn nyoe, peu kheueh aneuk nyan haleue adakala aneuk hareuem? Peue diseuôt lé aneuk inong nyan? "Fa innahu haramun." Sesungguhnya aneuk nyoe merupakan aneuk hareuem. "Liman abaz zina?" Soe yah ih tukang meuzina? Geujaweueb lé aneuk inong nyan, "Ibnaka," aneuk droeneuh. Peue diseuôt sira neuseuôt dada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah nyang paleng rayeuk, aneuk lôn meuzina. "Man huwa?" Soe aneuk lôn nyan? Sebab aneuk Saidina Umar dua nyang agam, dua nyang inong. "Soe teuma aneuk lôn nyan?" Geukheun treuk Abu Syamah. Neuklik Saidina Umar dalam rangka teungoh beungéh, hana neumusyawarah ngon peurumoh, hana neumusyawarah ngon asisten nyang laén, neuhôi Abu Syamah. "Abu Syamah, ta'alau huna awalan, kemari kamu." "Ya, Ayah." "Apa yang telah kamu kerjakan 9 bulan yang silam?" "Tidak apa-apa." "Benar engkau berbuat zina?" "Tidak." "Kenapa kamu tidak mengakui tentang perbuatan zinamu?" Ini anak yang dititip oleh seorang wanita daripada Bani Najjar. "Kamu tidak malu? Kamu merupakan daripada seorang pemuda, anak seorang raja. Kenapa kamu perbuat ini?" Barô geuklik Abu Syamah. Neutamong lam kama, neuhôi ayah, bèk neutanyong ikeue mak, ikeue keuluwarga nyang laén, takot malèe. "Ayah, lôn seubeunarnya, Ayah, hana teujadi nyang kon-kon, Ayah. Tapi justru lôn meurupa undangan watèe saboh masa bak kaum Bani Najjar. Rupa-rupa jih, Ayah, hana lôn teupeue hidangan nyang teuhidang di dalam makanan lôn, teumasok ié arak dan tuak. Lheueh lôn jép, sira lôn woe meurumpok bak binéh pageue Bani Najjar. Nyan keuh nyan ureueng inong nyoe. Nyoe keuh nyoe teujadi di ateueh lôn, wahai Ayah." Neucok lé Saidina Umar awé nyang cukôp raya, neuhôi, "Al-Gojo! Silakan! Ijlidu mi'ata jildatan." Jilét sigoe aneuk lôn, Abu Syamah, beusampoe 100 goe. 10 keu 10 geupiôh. 10 goe lheueh geuseupôt, geupiôh. Geutanyong lé Saidina Umar, "Hai Al-Gojo, keupeue tapeupiôh?" Iseuôt lé Al-Gojo, "Sayang lôn aneuk tuanku. Sayang lôn aneuk khalifah." "Hai, meunyoe tasayang aneuk lôn bèk sinoe donya, tasayang keu aneuk lôn singoh u nanggroe akhirat." Nyan 10 goe lheueh geuseunuet lé Al-Gojo, jaroe teuhah gitiek, geuseupôt abéh teunaga. 10 goe mantong geupoh, iteubiet darah bak beutéh pha Abu Syamah. 10 keu depan, neuklik Abu Syamah, "Ayah! Peudeh that-that, Ayah! Hai lôn thon, Ayah! Di ateueh sakét jilitan daripada tuboh lôn nyang keunong daripada awé. Ayah, neusayang keu lôn, Ayah." Peue geuseuôt, "Aneuk, hana lôn sayang sinoe donya, aneuk meutuwah. Tapi lôn sayang keupada gata, aneuk, singoh nanggroe akhirat." Óh lheueh nyan Al-Gojo seupôt lom. Lheueh 20, geutamong keu 30. Lam keu 30, geubeuet jaroe lé Abu Syamah, "Ayah, a'tinil ma'a, neubi hai Ayah keu lôn ié dua neuk. Sangat that grah lôn bak lôn thon peudeh gaki lôn, peudeh badan lôn." Geuseuôt, "Hai neuk, daripada geujak bi ié nuraka dideungon boh zakum di dalam nuraka, leubeh gét inoe hai neuk meutuwah kajieb ié babah nyang seunang gata." Al-Gojo seupôt. Teutap Abu Syamah. Kali keu-40 neukheun, Mak lôn, mak lôn, bila pun lôn woe bak Allah bak uroe nyoe, mak, neulakée bak linto droeneuh hai mak, agar geupeuringan daripada jilitan lôn, bék sampai lôn geuseupôt dalam udeb lôn nyoe. Bah keudeh! Geuyue saba, kadang buleuen ukeue teuk tamah seupôt lom. Geuseuôt Abu Syamah, "Meunyoe tatajoe gata taneuk jak theun jilét jeuet, geulantoe keuneuk poh aneuk keu lom." Geutajoe teuma lé Ummi Syamah, hana, seungab geuklik geurok ié mata. Óh lheueh nyan geukheun bak Algojo, Algojo poh. Geupoh Ummu peunakheun jiletan sampai troh 60 goe. Geuteumpék Abu Syamah, "Wahai sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab," geuhôi nan ayah geuh. "Wahai para malaikat, neumeulakée sigoe bak ayah lôn, neulakée sigoe bak Umar bin Khattab untuk bék geupoh lôn sampai lôn maté uroe nyoe. Wahai malaikat-malaikat Allah, meunyoe droeneuh neusayang keupada aneuk lôn," geuseuôt lé Saidina Umar, "jangan kau perintahkan aku untuk memadai di dalam menjilid ini. Tetap Algojo poh." Dalam riwayat, lheueh klik meuklik antara Ummi Syamah neurok ié mata nyang brat, Ummu jilitan, jumlah jilitan 90 goe, Abu Syamah woe bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itanyong lé Algojo. Sira geuklik Algojo cukôp raya, kalon Abu Syamah ka teuhantak. Tinggal tubuh tanpa nyawa. Para malaikat semuanya menangis. Para saksi-saksi semuanya mengalirkan air mata. Bak watée nyan geukheun lé Algojo, "Wahai Abu Syamah, peu kheueh lôn peumada éh 90 nyoe? Bék! Aneuk lôn poh sampai 100, bék sampai geupoh lé sampai singoh uroe kiamat." Geuseupôt sampai janazah lam saboh riwayat nyan sampai troh 100 goe. Pakon? Yo geutatat lé Saidina Umar, tatakot-takot saboh masa singoh uroe kiamat akan geujilét aneuk Saidina Umar, Abu Syamah nyoe singoh uroe akhirat, keutimbang daripada geupoh uroe akhirat, gét geupoh inoe donya. Seksa inoe donya hanyalah seberapa saja, tetapi siksa di akhirat sepanjang masa. Nyoe keuh nyoe keujadian bak Abu Syamah. Nyan deuh. Payah rhot ie mata. Dumnan keujadian ceurita Abu Syamah demi membela sebenar-benarnya agama di ateueh peurintah Allah karena mengamal deungon ayat Al-Quran. Meunyoe inoe donya hana neupoh, singoh uroe akhirat hana lé brat that lom. Dan jikalau tiada dipukulkan akan kedua-duanya di dalam dunia ini, niscaya dipukulkan akan kedua-duanya di dalam negeri akhirat. Meukiban cara di teungku nyoe hana soe poh, tiak theun poh. Nyan ka lom. Beudôh tayue ureueng agam ataupun ureueng inong ka lheueh meuzina, ya theun poh jak bawa. Weh, ha, poh lôn keudeh sigoe ka lheueh meuzina. Eh, jeuem nan. Nyan treuk lam pertanyaan jawaban jih. Ha, lagèe nyan. Ka. Nyan lé. Kemudian, firman Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lé. "Wal yashhad azabuhuma ta'ifatan minal mu'minin." Hendaklah disaksikan akan siksa keduanya orang yang berzina, baik lelaki maupun perempuan itu, oleh beberapa golongan partai-partai ataupun taifah-taifah daripada orang-orang yang beriman di kala hari kiamat. Singoh geutanyoe banmandum takalon toh-toh ureueng Madinah, walaupun uroe nyoe geuthom. Hei, walaupun uroe nyoe geuthom. Hana soe teupeue ateueh meuzina, malaikat geuteupeue, Allah geuteupeue. Catatan malaikat na dan hana teungeut malaikat. Beda pike lalée. Dumna le tameuzina, ladôm zina nyang keubiet-biet. Peutamong hasyafah dalam faraj tiada di dalam akad nikah. Zina mata, zina jaroe, zina gaki, zina bibi, zina suara. Uroe nyoe le that zina suara? Nya kan? Peugah kon hai. Ha, teulan telepon. Tut. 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 Halo, deh. Ya kan? Bukan. Halo, Bang. Ya, bukan. Apa khabar, Dek? Khabar baik, Bang. Kiban keadaan, Dek? Boh iték, Bang. Pat taduek, Dek? Bak binéh parék, Bang. Kan le bahaya nyan, bèk teuka pura-pura ya. Nyoe zina pi, walaupun takheun hai Teungku sekedar peugah haba, lam bahaya that uroe nyoe video call. Oh, hana peue-peue ma video call nyan bayang-bayangan. Hai. Meunyoe até nyoe ka meuikat, adak lé lampôh jirat meuraba-raba. Ya, nyan. Maka hai aneuk meutuah, yoh gohlom tapeubuet buet dosa besar, jaga bèk na reuncana bercinta. Nasib wanita ibarat bungong, watèe rab keumang ramé troh tamu, lalat ngon linong, unoe ngon bambang, keunan teureubang jak hisab madu. Ya, watèe habéh madu di dalam, kumbang teureubang ka puas nafsu, tinggai mahkota, sidroe bah karang, tinggai keunangan janji seribu. Ya, ya. Telepon lom, hana ibon lé, telepon lom, telepon. Hai teuma-teuma, telepon lom. Hai, you are calling Eastern Bipik Sil, you minute. Luar jangkauan. Paléng na itu, kata, "Halo, halo, Dek. Bang, droeneuh tanggung jaweueb." Jeuet, kujaweueb mantong tanggong hana. Meurusak. Maka jaga droe aneuk meutuah. Yoh gohlom na masalah, jaga droe aneuk meutuah. Nyan ka dua peue iya. Jaga aneuk meutuah. Meunyoe peureulèe keu meuhayông, bèk sagai-sagai toe deungon perbuatan di bukan tanyoe la agam-agam lé, meuseu aneuk inong nyang ka lheueh meuzina, baik geutanyoe meuzina ataupun gob nyang meuzina, tameukawen lé geutanyoe nyang ka lheueh tateupeue. Na yum meulimong mayang? Hei, na? Na ureueng tem lhèe mayang? Hana soe ateng, keupeue teusekon? Nyoe peuingat. Lôn peuingat gata nyang dara-dara aneuk meutuah. Gata nyoe teungoh lagak-lagak, teungoh gata meukar bunga cukôp gét-gét, bèk sampai jeuet keu bunga bolong. Peue janda bolong. Bèk, ya, malèe até. Nyoe jaga beugét aneuk meutuah, jaga beugét aneuk meutuah. Ya, nyoe. Karena oh watèe ka masalah singoh nyang jeuet keu nasib susah tho. Nyang susah kon geutanyoe kadang ngon ma ngon ayah hai. Nyang susah aneuk nyan singoh. Iwoe bak yah, yah hana ituri, iwoe bak ma geukheun ilong hana kutueng kah ka lakèe lôn mita du keudeh. Ikheun pak mita du ilong, du pih ka iplueng teudoh tan. Lagèe nyan. Adoh hana wajah iplueng Jawa. Ya, lagèe nyan, watèe masa dom le du dum salah. Lagèe nyan, uroe nyoe, oh, wallahu alam bisawab. Nyoe keuh nyoe beuingat hai dom tuha. Ata lôn peugah meunoe, pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada, penyesalan itu pasti datang terlambat. Ya, keuh nyan. Bèk watèe ka na rayuan gombal, tiep uroe ijok péng, tiep uroe ijok pulsa, tiep uroe ipasoe internet, tiep uroe ipasoe casing, singoh ilakèe casing bak tanyoe. Ya, bahaya ya. Ya, lagèe nyoe keuh nyoe, beuhati-hati that ya, dom tuha. Nyoe ramé ureueng inong nyoe. Nyoe ureueng inong ramé. Geuteupeue nyang huköm nyoe. Ya, maka lôn peugah lom walaupun secara khem-khem, tapi nyoe nyang hakiki droe lôn peugah bak gata nyoe. Sayang lôn. Bah hana meucéh sinoe di Aceh. Teukeudi nyoe Facebook GKU nyoe dih deungoe keudeh u luwa nanggroe, jeuet pelajaran, jeuet keu ubat, jeuet peunawa. Ureueng Australia ka lheueh telepon lôn. Teungku, bèrèh ko? Peue bèrèh? Bèrèh bak seumeubeuet na. Jeuet bahasa Aceh dua awak Australia. Awak Australia lah, awak Aceh tinggai deh. Nyan teubèk takheun di tanyoe, taeu awak Australia. Oh, ku awak Australia juga carông peugah haba bahasa Australia. Ban bèk jeuet man. Lagèe nyan jih. Nyan keumpat kan? Lagèe ada jak u Arab, uma, awak Arab ko carông peugah bahasa Arab. Cuma bèk man jeuet. Ka. Nyoe simak. Simak pelajaran nyang penting. Bermula Allah Subhanahu wa Taala menyiksa dengan pukulan orang-orang yang berzina itu dengan hukumnya, yaitu bahwasanya orang-orang yang takut akan malu dan takut orang-orang yang hadir akan berbuat dia itu berzina, maka disiksa dengan yang tersebut itu. Tatkala dipukul akan 100 kali itu, dihadirkan di hadapan orang-orang yang banyak. Lumaisa nyang paleng bahaya. Ureueng meuzina, malèe teuh. Malèe sunat tasom. Hai, kadang na tanyong ureueng agam nyang ka lheueh peureunah. Nyan bèk bangga-bangga peuleumah bak gob. Andom bangga, peue nan teupeue lom. Oh, teutinggai Medan ngon awak Cina. Watèe tinggai deh di Malaysia ngon awak Hindia. Nyan ulok-ulok. Ulok ULL, ulok-ulok. Bèk jak peugah-peugah droeneuh na neupeubuet maksiet, meubangga-bangga di ateueh maksiet. Alamat-alamat syakawah, salah satu daripada tanda-tanda ureueng durhaka dan tanda-tanda geuneuk woe bak Allah deungon hana iman, bangga di ateueh buet maksiet. Nyan na ureueng nyang ulok-ulok nyan. Teutinggai Medan lôn meucewek ngon Cina. Teutinggai lôn Malaysia meucewek ngon awak India. ULL, ulok-ulok. Nyoe nyang bahaya-bahaya that. Nyang gampang, bang. Tak jera ada ureueng. Ka. Putra. Dan ada satu riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya bersabda ia Nabi, "Takut olehmu akan berbuat zina." Karena bahwasanya pada orang-orang yang berzina itu diperoleh akan dia itu enam perkara. Nyan, gara-gara tameuzina meurumpok dia enam perkara dia. Tiga perkara di dunia dan tiga perkara di akhirat. Nyoe peue meurumpok untông, peue meurumpok laba, peue meurumpok rugoe. Nyang ka deuh ilèe rugoe. Putra rugoe dunia nan teupeue. Nyang simak beugöt. Nyang bu meunyeusal nyang ka lheueh. Tiga perkara di dunia, adapun yang memperoleh tiga perkara di dunia itu, yaitu bahwa orang yang berbuat dia itu mengurangkan akan rezekinya dan menghilangkan akan berkat umurnya. Dan apabila keluar nyawanya, terdinding ia daripada rahmat Allah dan diperlihatkan akan dia kepada api neraka Jahannam. Nyan. Hei. Ureueng nyang geupeubuet zina, nyoe nyang peurtama ilèe pat-pat nyang mita raseuki han meurumpok. Theng thok. Man saboh nyan jeuet mita raseuki han meurumpok. Teuma hai Teungku na ureueng zina, tapi raseuki dum keudeh. Ka nyan meunan? Nyan geulurong lé Allah. Bèk tapike tanyoe raseuki nyan ka beureukat laju gohlom. Jadi, watèe geukheun ureueng le raseuki nyan gohlom teuntèe beureukat. Kaya, kaya, na moto, na Honda, na nyoe, na jéh, na jéh, na nyoe. Nyang lagèe peue nyang geubloe na, peue nyang geucok na, lagèe sira lam paruek teugeuluk sabé na. Lagèe peue tapike nyang ka hayeue kon. Makna jih, ureueng nyang berbuat zina, raseuki geupeupuntong beureukat lé Allah. Kadang-kadang cit raseuki tan. Nyoe nyang seudeh. Hék geumita péng hana, hana péng. Meusaboh nyan tan péng. Ureueng ka lheueh berbuat zina kebiasaan, geupeucegah lé Allah Subhanahu wa Taala daripada meukawen nyang sahih. Watèe geuneuk mita dara barô, hai na item, item dara barô. Ka harôh tatem tanyoe. Tatem tanyoe, item dara barô, ka tan jeulamé nyan. Nyan keujadian nyan. Le dum. Maka geupeugah, ureueng nyang berzina nyan puntong raseuki membawaki kepada pusaka apa? Ha, ingat beugöt. Na peureulèe keubahgiaan dunia? Peureulèe. Beujiôh that-that daripada berbuat, teumasok raba-raba jaroe nyan, teumasok zina mata, zina jaroe, zina macam-macam tu. Nyan bak hati-hati that. Bèk sampai tanyoe u rumoh uroe Minggu mangat that mè cewek, mbak cewek pih kana lam kos. Tinggai tamè kas sagai mantong. Lagèe nyan. Bak ma itai sinoe, yah itai inoe, ho tagalak taba, bèk meunan adong dua eu. Bèk beudôh tanyoe jak duek bak kafe-kafe, duek bak keudè kupi, papai nyang galak keudroe teuh tameuraba-raba. Hana meuraba jaroe, hana meuraba gaki. Nyoe uroe nyoe di Aceh ni cit kalon dum. Pergaulan bèk, nyan akibat jih, raseuki han meurumpok. Nyang keudua, geupeugadôh beureukat umu. Kiban makna beureukat umu? Umu kadang-kadang panyang, tapi ibadat tan meusiuroe. Tuha laju meukeudroe, seumayang tan. Nyoe meunan. Ôk putéh, janggot putéh. Tanyong kiban na can lawét hana can. Nyang na tinggai teuseumayang, raseuki tan cit. Lagèe nyan. Nyan ureueng hana beureukat dalam umur. Kan arti geupeumeuninggai muda, bèk salah-salah surah. Umu panyang, tapi hana tom ibadat. Ya. Keupeue teuma ôk putéh, janggot putéh, seumayang na? Nyan lagèe nyan. Ladôm na tuha, tapi hana tuha sapeue. Nyan baru hit. Dan apabila keluar nyawanya atau terdinding ia daripada rahmat Allah. Nyan lom. Watèe geutanyoe geuneuk tarek nyawöng gara-gara taberbuat zina, nyan geupeupadok lé Allah Subhanahu wa Taala daripada rahmat Allah dan diperlihatkan akan dia ke dalam neraka Jahannam. Nyoe lam yo teuh. Hai, na sayang geutanyoe keu dalam udép teuh? Bi tuboh keumuliaan, tobat, ibadat, harkat, beuharkat nyang haleue, raseuki, raseuki nyang haleue. Barô meurumpok raseuki nyang haleue, peujiôh daripada zina. Nyang keudua, bèk kriet di dalam berbelanja. Bantu gaséh sayang ureueng laén untuk keubahgiaan dunia dan akhirat. Nyoe keuh nyoe. Nyoe. Ho céléng ka biasa na geubagi céléng GKU. Keumaslahatan umat. Jak cok sigoe, jak bagi. Nyak taeu dum na le seudeukah. Di sampéng nibak nyan lôn peugah ilée, beuawai. Meunyoe na umu panyang bék na halangan sapeue, kadang-kadang jampang na lewat keudeh daerah Meureudu. Mulai dari tanggai 20 sampai tanggai 22, nyan neulangkah bak ulôn tuan, sebab acara mulod tanggai 21. Acara mulod tanggal 21. Nyan acara inti. Inan keuh tapeugét acara mulod. Insya Allah, meunyoe na raseuki geubi idin lé Allah, mudah-mudahan, insya Allah, Abu Paya Pasi reuncana lôn ka lheueh teuprogram dan ka lheueh teutelepon bak ajudan, insya Allah neuwoe dan insya Allah neujak bak ulôn tuan. Ya, meunan. Uroe jéh bak dayah ulôn tuan, dayah Ribatul Muta'allimin Al-Aziziyah, jameun watée ban-ban lôn buka dayah, nyan keujadian jih cukup ramé aneuk miet Masruek tu. Aneuk miet ka ilham lé puam lé ka rubah, pum lé ka rubah, hai meutarajah pih. Geuwoe Abu Tumin almarhum, Abu Tu Bangladesh geuwoe dari Banda Aceh. Lôn telepon Teungku Aceh. Geutamong bak ulôn tuan, watée nyan keuh geuék di ateueh balée nyan geukheun, "Nyoe bena ureuëng-ureuëng nyang tukang peukaco aneuëk dayah sinoe minah sidroe bék tao. Ureuëng tan." Geulée Abu. Alhamdulillah, troh uroe nyoe hana lé masuk. Nyan ngon izin Allah. Nyan watée nyan, wah, bak Abu. Nyan keuh. Óh lheueh nibak nyan, Abu Mudi tieb-tieb watée ateueh nama mulod, insya Allah neulangkah bak ulôn tuan. Abu Langkawe ka lheueh. Kali nyoe peusijuek meuseujid, na lôn peugöt meuseujid, meuseujid tapi gohlom göt le cit. Tapi teupeusijuek laju. Pakon? Lantaran ka lheueh keramik, ateueh nama ka lheueh bintéh, walaupun gohlom na le kaca dan AC pintoe. Nyoe keuh nyoe. Dan uroe nyoe, insya Allah, tieb-tieb thon ulôn tuan sabe na lôn peugöt acara Maulid Nabi, keu pangulée Nabi. Maka bék yo-yo, neutiek sumbangan bacut kadang-kadang. Nyoe, GKU nyoe jeuet tamé keudeh meunurot peugah lé panitia bak ulôn tuan. Sabab peugah lé panitia, nyang ka u likot watée masa, minggu nyang ka lheueh, malam Selasa nyang ka u likot, Abiya Ruhul Mudi. Nyan GKU nyang ka u likot keu Abiya mandum geujok. Nyan, sebagaimana nyang ka lheueh keu Abiya keunoe meunan cit. Jih Abiya Jeunieb, nyoe Abiya Meureudu. Man ôk paneuk inoe. Lagée nyan. Mulod tanggal 21 buleuen 12. Berarti paih. Paih Rabu, Rabu keue ka Rabu meurupa nyoe. Nyang jeutah beuet lôn tuan nyoe Lasa ukeue. Lantaran keubeutulan ka toe that ngon mulod, hana mungken lôn tinggalkan sabab na acara perlombaan aneuk miet pih bacut. Nyang meunan nyan. Nyang keu nyan sagai lôn peugah. Ha, ka. Hai. Nyan nyang ka lheueh teupeugah saat nyoe, kerugian orang yang berzina, kerugian orang yang berzina, yang mendapatkan azab Allah di dalam dunia. Ulang siat treuk. Teuteuh. Yang pertama, ureuëng nyang meuzina geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala, puntông rezeki. Yang kedua, hana beureukat umur. Ka nyang meunan. Yang pertama, han mudah rezeki. Yang kedua, hana beureukat umu. Apabila geutanyoe tateubiet dari rhueng donya nyoe untuk tawoe bak Allah, Allah hana geutilek rahmat keupada geutanyoe, teutapi tilek anzeub. Nyang keulhèe, geupeulumah, nyang keupeuet, geupeulumah lé Allah Subhanahu wa Taala, óh watèe maté teuh pintoe nuraka. Tanda ureuëng yo keu nuraka, brok hi watèe maté. Ujong jawaban jih, ureuëng nyang berzina watèe maté, brok hi. Ulang siat treuk. Ureuëng nyang berzina watèe maté, brok hi. Meunyoe peureulèe keu galak hi dan keu lagak, cantik udép di dunia dan cantik óh watèe tawoe uroe nanggroe akhirat, peujiôhlah lé gata daripada perbuatan, ha, ni ingat kesimpulan. Untuk nyang na mudah rezeki, bèk berzina. Beuseuréng-seuréng memberi sedekah. Gaséh sayang keu aneuk yatim. Gaséh sayang janda tua. Gaséh sayang kepada ureuëng-ureuëng nyang di bawah geutanyoe meunurot pendapatan rezeki nyang leubeh rendah daripada geutanyoe. Bantu. Nyoe keuh nyoe mudah rezeki. Dan kalon lam kitab Alim wal Muta'allim teuntang masalah toh-toh pusaka papa dan toh-toh pusaka kaya. Nyan mungken ka lheueh neubeuet bak maula ataupun bak ureuëng laén, insya Allah. Ya, lagèe nyan. Insya Allah, meunyoe cit na watèe dan na keuseumpatan treuk, jampang-jampang geutanyoe tabeuet ukeue, akan tasambong lom ceurita nyan. Keuleubihan bak tamita rezeki, bèk sampai jeuet keu pusaka papa. Ka, poh padum ka. Beuet, jeuet mulai pertanyaan, peue tasambong biôh treuk. Ah, biôh treuk. Nyoe HP na rông peuet peue? Oh, na. Ha? Poh 10, peue teungoh 10 ka? Poh 10. Biôh treuk. Fahla nyan akibat ureuëng berzina yang membawaki kepada Bala i donya. Inoe teuh bala nyang geubri u nanggroe akhirat teuhadab ureuëng nyang berzina. Jih bunoe teumasok salah satu bahaya i donya, aneuëk gadôh nasab. Aneuëk bunoe, aneuëk zina gadôh nasab. Gadôh nasab rot toh, rot yah. Hana gadôh nasab rot mak. Meunyoe rot mak teutap nyan mak droe. Tapi meunyoe ayah, iji hana. Nyan keuh teugantung watée. Bahkan aneuëk zina nyoe santeut deurajat jih deungon aneuëk yatim. Jeuet hak untuk tabi seudeukah. Pakon? Sabab aneuëk zina nyan jih hana soe tanggong. Nyoe keuh nyoe. Gaséh sayang keu aneuëk zina, bék, jok ju na peue na pala sit. Ka. Na deuh sumit deuh. Adapun perkara-perkara yang diperoleh di dalam akhirat, maka yaitu menilai oleh Allah Subhanahu wa Taala kepadanya dengan tilék murka, nyan phon. Geutilek lé Allah Taala, watée geutanyoe mulai dalam kubu kon, ata akhirat nyang toh lé phon. Awwalun min awwalil akhirah. Kubur nyan merupakan salah satu daripada awal, awal akhé. Nyan dalam kubu kon geutilek lé Allah Taala tilek murka keu ureuëng nyang peubuet zina, baik inong maupun agam. Dan beuingat-ingat, dihitamkan akan mukanya. Uroe kiamat, watée bangkét, ureuëng nyang meuzina itam muka. Ai Teungku, lagée awak Senegal kon. Kon awak itam-itam nyan kon, cit brat lé itam. Ngon brok hi hana meu'ong saoh. Ha, lagée nyan treuk. Ka. Yang kedua, sesungguhnya sangatlah pada hisabnya le that pemeriksaan. Pakon ka peubuet, kiban ka cara kajak buet, rot toh phon kamoe buet, dari pane asal nyan buet. Peue ra HP, peue ra WA, peue ra Instagram, ataupun ra Facebook, ataupun peue lom saboh teuk, TikTok. Ya, lagée. Pokoknya ada hubungan. Nyang bahaya that lawét nyoe nyang ka taleueng beurah meunoe, video call, cukup brok na agam. Poh 1 malam, itelepon dara barô, gohlom jeuet dara barô. Dek ka jibuka siat jilbab. Oi, buka cadar lé. Dek ka jibuka cadar lé. Brat ibuka cadar. Meunyoe beureukat na meuikeue. Meuikeue ma tantang han jeuet deuh muka. Oh, watée ikeue agam cadar-cadar gadoh. Ah, lé nyan dek ka jibuka jilbab dak keuneuk, oh, na patah manyam. Hai, huköm ureuëng agam kalon ureuëng inong, huköm dasar hareuem. Illa lihajatin, keucuali kareuna na hajat. Peue teuma hajat? Hajat untuk meukawen. Hajat untuk kalon-kalon, hana hajat. Hajat untuk meukawen, jeuet kalon. Pat takalon? Bak muka dan teulapak, bék ngieng rot likot tiga, kalon rot likot tiga, ya. Keuneuk na kurab. Anjir, ya. Nyan hajat. Untuk meukawen jeuet, muka ngon teulapak tangan. Tapi meubeutôi-beutôi reuncana meukawen, bék lheueh gob hana meukawen, ladôm na akai agam, agam ulok-ulok. Telepon, sidiok tiep teuntoe, brat mata muka-muka. Oh, kui goe ge, Pakcik. Ka hana tem lé, meutelepon hana bot lé. Nyan na. Nyoe bék meunan tengok agam, agam peungecut. Agam hana tanggong jaweueb. Meunyoe biet-biet ibuka ata gob, tayong lé. Muka, muka, muka beujeuet kalon bak teulapak ta. Ureuëng mubloe, mubloe, jualan sidroe ureuëng meukat, sidroe ureuëng mubloe. Ureuëng mubloe ureuëng agam, ureuëng meukat ureuëng inong, ureuëng mubloe ureuëng inong, nyang meukat ureuëng Jeuet kadar kalon muka. Ya lagèe nyan, bèk jak kalon bak aneuk jaroe, oh, ku tirot aneuk jaroe mangat that magun. Peurumoh droe lhèe ka. Mantong kalon aneuk jaroe, aneuk dara tirot. Nyan bèk meunan jih. Ampat, geutanyong singoh uroe kiamat. Pat meuturi, pakon roh ka meuzina, pat phon, peue bak kajak u Idi ataupun u Pasi ataupun u Samalanga. Lagèe, ho, pat meuturi. Nyan mandum geuhisab, geutanyong, pakon sampai terjadi perzinahan. Nyan geutanyong. Bèk teuka kiban. Dan yang ketiga, dihila dengan rantai ke dalam api neraka. Nyan nyang seudeh that. Geucok geutanyoe ureueng inong, geucok geutanyoe ureueng agam nyang ka lheueh berbuat zina, geucok rantai geuikat, geurintak u rambat keudeh dalam nuraka. Nyan gara-gara geutanyoe berzina, maka akibat jih uroe akhirat paleng rayeuk. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya sesungguhnya didatangkan akan orang berzina itu pada hari kiamat yang menyala-nyalalah api neraka. Bum, geutiek lam apui neuraka ureueng beuzina. Ibeudôh apui lagèe taplè minyeuk. Maken le ureueng beuzina, maken raya hu apui neuraka. Nauzubillahi min zalik. Nyan, pat nyang paleng rayeuk apui? Lumaisa. Segala farad-farad mereka itu. Pat iduek? Bak es menen. Nyan sinan paleng raya ibeudôh apui. Ngon ijo muhu, nauzubillahi min zalik. Bak ureueng agam sama, bak ureueng inong sama. Nyan, dihilangkan atas mukanya mereka itu ke dalam api neraka. Ke dalam api neraka. Maka diketahui oleh sekalian makhluk-makhluk dengan dimasukkan ke bawah faradnya akan gergaji daripada api neraka, maka mereka itulah orang yang berbuat di, nyan geutimplak lé malaikat. Geuculok geugajoe su'um that di dalam farad, geupeuteubiet rot rueng. Geuculok rot keue, geupeupleu rot likot, nauzubillahi min zalik. Nyan keuh nyan. Nyoe nyang agam-agam. Nyang kira-kira nyang memboki kepada perbuatan zina, nyan bèk toe adoe tuha eu. Hai Teungku, meuseu hana tameuzina, laén pih han ék tapike. Bak jeulamé pitan, nyan mutang bak soe na ju bak syedara. Nyang pokok jih meunikah beujadeh. Peugah bak dara barô, "Dek, mutang aju jeulamé lhèe siat." Walaupun ipeugah meuseu jeulamé 5 manyam. Na pèk na meuh kadar 2 manyam, jok ju lé 2 manyam. Nyang nikah eunteuk peunteng, ka lheueh nikah ka jeuet, masalah khauri leumai dua. Nyang peunteng nikah ilèe, nyan teuk nyang sah. Nyang lagèe nyan jih. Bèk singoh uroe kiamat na kiban na. Lheueh geuranté, geutot lam apui neuraka, malaikat geuyue lom bak Malik Zabaniyah, geuyue beukab apui lom, sehingga kedua matanya dan dipakukan akan segala farad-faradnya di dalam neraka Jahanam, sebab menilik kepada yang diharamkan. Leubeh-leubeh na tangieng lom. Tamah dosa, lheueh dosa ureueng meuzina, dosa lom di dalam tilik menilik, dan dibelenggukan akan mereka itu seperti dibelenggukan akan orang yang di dalam neraka dan menitahkan ke dalamnya yang karena melihatnya kepadanya akan yang haram-haram, dan dirantaikan akan kedua kaki dan tangannya seperti adalah ia itu berjalan kepada yang haram. Jaroe teuh geuikat, gaki teuh geuikat, geupeubulat lé malaikat lagèe umpama ban, geuculok geutanyoe dalam nuraka. Nauzubillahi min zalik. Nyoe keuh nyoe. Rayeuk that hu apui gara-gara geutanyoe berbuat zina. Nyan, akibat jih kon bacut. I donya teuh meurana, uroe akhirat geutanyoe hana meurumpok keumeunangan. I donya susah, di akhirat azeub. Teukeudi na aneuk, aneuk susah, tanyoe susah. Teukeudi na aneuk, aneuk nyan imeuzina lom singoh nyoe paleng nyoe. Teuma lôn peurunoe saboh kaedah bak droeneuh ureueng inong, teuingat jeuet. Walaupun aneuk zina, neubaca inna anzalnahu tujoh goe watée lahé. Baca bak pinyueng. Mudah-mudahan bak geupeusiblah lé Allah Subhanahu wa Taala daripada meuzina aneuk nyan singoh. Tapi syarat jih, linto nyang meuzina nyan beugeutobat sebagai tobat nasuha, dara barô nyang geumeuzina nyan pih harus geutobat sebagai tobat nasuha. Pruh bak pinyueng aneuk nyan, inna anzalnahu tujoh goe. Insya Allah geupeulihara lé Allah Taala daripada perbuatan zina. Hai Teungku, pakri Teungku teuma ka lheueh tameuzina hana droe takheun ka rayeuk isare? Nyan pakri nyan. Watée ka troh linto, lôn peugah rahsia bacut. Bèk lôn peugah-peugah bak gob mak, eh? Peue teuma? Watée ka rayeuk jih ka troh linto, bak linto bèk tapeugah takot han item lé. Leubeh-leubeh ureueng le péng meukawen ngon aneuk tanyoe kan? Kiban cara? Tadak laju bak Ka Wakét, tapeugah bak Ka Wakét, "Ka Wakét, Ka Wakét. Nyan aneuk nyan aneuk lôn. Tapi aneuk nyan kon aneuk lakoe lôn. Tuboh bèk aneuk, aneuk gob. Neutulông peunikah siat lé droeneuh." Teuma treuk ibeudôh lakoe neuh wakilah, adak wakilah pih nyang sah. Droeneuh tukang peunikah nyang sah. Soe tukang peunikah aneuk zina? Ka Wakét. Teukeudi ayah zina nyan ijak peunikah, han sah, seubab han jeuet idong keu wali. Oh, hai Teungku, teukeudi aneuk zina nyan lagak that-that, di ayah nyan jameun geumeukawen keudroe geuh lom, jeuet? Jeuet dan sah. Tampak kan? Maka aneuk zina di jih hana geupuwoe keupada nasab dui, maka du nyan sah lom imeukawen sigoe treuk ngon aneuk zina nyan. Man soe wali, Ka Wakét cit. Ya. Habéh. Nyan barô jeuet tanyong, peue nyang galak. Ya. Tuléh laju bagah-bagah. Ataupun teumeunyoe biôh-biôh teupô. Oh, nyang pat na bacut treuk. Yang belum ada di dalam grup, mohon tunjuk tangan biar dibagikan barcode. Yang perempuan bak Kak Fida, yang ureueng laki-laki sama Helmi. Tanyoe jaroe nyang gohlom na. Nyang gohlom na dalam grup. Meunyoe nyang ka lheueh hana peue-peue. Nyang gohlom na, bagi ju beurata. Ha, bagi, bagi. Jok bak ureueng inong. Bak Kak Fida. Ha, lagèe nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Salam. Bunoe kali lôn deungoe. Pak tu. Mudah tu. Dari peugah nan dari pane leubeh jeulaih. Lôn dari Markas Aziziyah. Alhamdulillah. Malam nyoe kami deungoe hadiah. Ya. Kami meutulah bunoe dari awal sampai akhir masalah nasib aneuk wanita. Ya. Jadi, nyang malam nyoe ulôn keuneuk tanyong Abiya. Oke. Peue kheueh aneuk di luwa nikah nyoe status jih, jih memang ka di luwa nikah, na meudosa hana? Pane, ya? Nyang peubuet jih adalah ureueng chik jih nyoe. Keudua ureueng chik nyang meulahirkan aneuk zina nyoe, sehingga aneuk nyoe peue kheueh meudosa atawa hana? Kalaupun memang meudosa, singoh uroe akhirat ho rhot aneuk nyoe. Nyang keuh na mantong aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Jadi jawaban jih tentang masalah aneuk zina, aneuk di luar nikah, ho rhot. Aneuk i luwa nikah, nyan aneuk nyan jih hana dosa dan jih hana keusalahan. Bila pun aneuk nyan rhot dalam pesantren, jeuet ulama, malem lom, jeuet keu jih aneuk nyang saleh, insya Allah jih jroh. Ilée phala keu mak jih. Mang keu yah hai. Yah nyang nanté teubayah tom. Ka. Uroe akhirat, meunyoe aneuk nyan jitaat kepada Allah menjadi anak yang saleh, dakhalal jannah, masuk syurga bighairi hisab. Hana gak tanyong jih, jih hana salah sapeue. Nyang salah nyang geuhisab ma ngon yah. Nyang lagèe nyan. Nyang meunan jih. Teuma di ma ka lheueh melahirkan hék that, ada hék bagi bang peugah masalah droe. Lagèe mubuet lom. Putra ada meunoe. Putra ada meunoe. Tapi, na ureueng inong saboh, tunyok jaroe ju. Kan kadang nyang hana keureutah, tunyok jaroe. Nyang hana tabaca. Tabaca pertanyaan. Ya, dipersilakan deh. Seuh nyang keulimong. Jok mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na itu masalah. Nyoe anu, nyoe atau rapat-rapat dalam hidup. Ya. Apabila dengan terjadi dilamar oleh seorang laki-laki, bila terjadi dengan anak tapeugah masalah itu, pas dia menikah dengan terjadi itu pun dari itu, betul anak itu keluarga yang kabo. Ya. Jadi nyan ureueng inong nyoe kan meunyoe memang tahuköm dengan huköm Allah, jih meunyoe geutanyoe tameuinah kan talapor. Ya. Apabila hana talapor dan dirajam lé hana dirajam, peu sah geutanyoe tatobat nasuha, peu amphon dengan tobat nasuha, sedangkan huköm Allah hana talaksanakan. Ya. Kemudian, saboh teuk lagi, dalam surah Al-Maidah nyang adalah ayat 22 ngon 23, nyang meunyoe masalah dia beutôi. Inan geupeugah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, humuz zalimun dan humul," awak tu nyan, na lhèe boh. Meunyoe pemerintah nyoe hana geuhuköm dengan huköm Allah, sedangkan Allah ka geupeugah, soe nyang hana huköm dengan huköm Lôn, ya kafir, syirik, ataupun zalim. Jadi, kiban huköm pemerintah geutanyoe, ya, hana huköm dengan Allah, padahai dalam Al-Quran ka jelas-jelas, jelas dijelaskan. Ha. Beutôi, dosa ditanggong. Ha. Bila kata itu, kandung meunoe-noe jeuet huköm jih. Padahai dalam jeuet huköm jih nyan kan bertanggung jawabkan laju. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ha. Malah macam cara dilakukan untuk jeuet huköm jih. Sedangkan huköm yang ditetapkan oleh Allah hana terukur. Nyan kiban dia. Oh, nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, terima kasih. Insyaallah. Soe nan Bapak meunoe? Nyang teumanyong, Pak Amir. Yang pertama, Bapak Amir nanya meunoe. Tentang tatôb rapat-rapat terhadap aneuk zina. Na dosa tatôb nyan, keu nyoe meunan. Sehingga teupeukawen ngon sidroe ureueng agam, sehingga ureueng agam nyan hana jiteupeue nyan aneuk nyang meukawen lé jih aneuk zina. Hana dosa tatôb nyan, bantu tatôb daripada perbuatan zina. Ha, hana peue-peue. Sehingga watèe akad nikah hana teuseubut ben, hana peue-peue. Seubut ben Adam lé keudeh, sabab aneuk Adam mandum. Lagèe nyan. Man sipandai-pandai tupai meulompat, sekali pasti jatuh ke tanah. Lagèe nyan. Adak dum na ék tasom-som, meunyoe bungong teutap mubèe, boh drien tasom teutap. Teuma beucarông keu wakèt, beucarông ma si inong. Meunyoe ka meucinta hai aneuk ngon aneuk lôn, nyan hai aneuk meutuwah, tahuköm lé gata peue atra nyang teujadi. Ridha bisyai, ridha bima yatawalladu minhu. Peue mantong nyang ka teujadi bagi aneuk lôn, nyan hai aneuk meutuwah gata taridha. Nyan surah ma tanyoe. Beutôi ka tem kawén ngon aneuk lôn? Beutôi. Meuseu teukeudi aneuk lôn aneuk zina, paki? Meunan tatanyong lom. Sebab biasa meunyoe ka meucinta tetap jadi. Teuma geutuléh lé ata meunoe lôn peugah. Adat ureuëng agam nyang meukawen ngon aneuk zina, nyan ureuëng agam nyan mungken na berketurunan ngon zina cit. Nyan meunan geutuléh lam kitab. Adat tasom-som teutap imeukawen si jih. Ka, nyang penting akad nikah sah. Dua, tentang masalah surat Al-Maidah. Bila hana geuhuköm deungon huköm Allah, sementara nyang ba huköm adalah pemerintah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tiap-tiap kamu pemimpin, tiap-tiap pemimpin dipersoalkan di kala hari esok. Singoh han glah cit, ada barang pemimpin han glah. Cuma kebetulan geutanyoe, huköm Islam hana berlaku, ka kheueh lagée nyan laju berlaku. Tapi seandai jih Aceh nyoe meukleh jameun ngon Indonesia, pasti insya Allah berlaku huköm Islam nyang kuat di bumoe Aceh. Kebetulan geutanyoe ka meuikat deungon Indonesia, lantaran Indonesia kon negara Islam. Karena geutanyoe negara nasional. Ka nyang meunan? Nyan paki ka keuh lagée nyan huköm laju. Oh, masalah, oh, dosa, sesuai berdosa, dosa laju. Bék tacalon droe teuh pemimpin singoh. Bék nyoe minah rencana keuneuk calon droe gubernur. Meunyoe sanggob untuk ék tatheun dosa ureuëng laén tamat lé geutanyoe, hana peue calon nyoe kadang meunang. Ya, meunang lagi. Cuman, meunyoe untuk uroe nyoe kadang na rencana calon droe teuh beujeuet keu pemimpin, meunyoe kira-kira ék tatok, alhamdulillah, hana peue-peue. Ka lheueh tapeugah, tapi ureuëng hana peubuet, nyan hana lé urusan tanyoe. Nyan sipandai-pandai pemerintah di dalam mengatur. Ya, lagée nyan. Mungkin lagée nyan. Insya Allah. Mudah-mudahan beujeuet nanggroe geutanyoe nanggroe nyang Islam, nanggroe nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Na lom perempuan sekali? Ha, dipersilakan. Na Bang Rohit. Jok mik Bang Rohit kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Abiya, kami mau nanya. Ya. Anda nanya? Persilakan mau nanya. Jadi, begini, Abiya. Geutanyoe beuzina. Ternyata, si ibu nyang tanyoe zina nyan ka meungandong 4 buleuen ataupun 5 buleuen. Ya. Ka ketahuan bak masyarakat, geupeuningkah lah geutanyoe. Ya. Geupeuningkah nyang mama. Jadi, aneuk nyan peue aneuk syubhat, peue aneuk geutanyoe? Nyang keudua, itu pih jih nyan aneuk syubhat, kan? Aneuk zina. Aneuk zina. Kita di dalam rumah tangga bunoe, geutanyoe dalam rumoh tu, aurat di geutanyoe kiban. Orang dalam dia. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Kepada Bang Rohit. Ya, mudah-mudahan menjadi bersinar di dalam filmnya Bang Rohit. Jawaban nyang pertama, Bang Rohit, bila sidroe ureuëng ka geumeuzina, keutahuan dalam masa 3 ataupun 2 buleuen, 4 buleuen, ka meungandong di luar nikah. Begitu lahé kukua, kukua, kukua lahé. Aneuk nyan aneuk zina. Awai na jih di dalam, dudoe nikah, sama dengan jih nyan di luar nikah. Anak di luar ni, ha. Meunyoe aneuk di luar nikah, kon aneuk geutanyoe, tapi nyoe aneuk ma nyan. Soe po aneuk? Aneuk ma. Alah ya. Kon aneuk tanyoe, aneuk mai. Ka, meunyoe kon aneuk tanyoe, teutap lagèe bunoe kon. Kon nasab geutanyoe. Dan kon syubhat, aneuk zina cit nan. Nyang syubhat laén surah. Aneuk zina, zina. Aneuk zina kon aneuk geutanyoe. Aurat deuh dosa. Peue nyang takalon di ateueh tuboh jih dosa. Watèe ka rayeuk, syiah tacôm lé sigoe dosa. Sama lagèe aneuk tatueng. Ka. Maka beuhati-hati that, ureueng meuzina tanggong jaweueb paleng brat, sampoe ukeue kan pura-pura nyan. Nyan ka. Aneuk tacok bak gob. Aneuk tacok bak gob. Sama. Sama dengan aneuk gob. Tak lôn peugah phon jameun, telepon that-that, na teuingat neuh? Aneuk cangkok. Aneuk cangkok. Soe po aneuk? Aneuk Ronaldinho. Lagèe nyan. Ataupun aneuk Cek Do. Ya, lagèe nyan. Nyan teutap aneuk gob, kon aneuk tanyoe. Nyan. Ka. Adapun aneuk zina nyang sajan geutanyoe nyan, nyan di jih adak jeuet beumeuklèh geutanyoe. Masalah hana soe bri, tabi tanyoe, sabab tiep-tiep berani berbuat, berani bertanggung jawab. Sampai ka rayeuk preh tabi nafakah. Sampai? Maka aneuk zina nyoe sayanglah udeb jih. Yah sagai kon, ma nyoe. Nyan ka jeulaih? Saboh treuk putra lom. Dua boh saja. Ha, ka teujawab mandua? Nyang penting puas Bang Rohi. Ya. Ka. Ha, persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejadian awai di daerah Singkil. Ayah perkosa adik kandung. Meuseu na adik inong jadi bangkun. Soe wali maka kiban. Ayah geupeurkosa aneuk kandong. Nyang seubeuna jih geutuléh lam kitab kon kandong. Hana mungken ibeudôh syahwat untuk geumeuzina ngon aneuk kandong. Nyan lantaran kon aneuk kandong, keubeutulan ikandong lé peurumoh geuh nyan. Maka teujadilah peurzinaan ngon aneuk kandong. Watèe na aneuk nyan sama deungon aneuk gob cit. Ya, lagèe. Watèe na aneuk nyan sama deungon aneuk gob, hana geubangsa keu yah nyan cit. Ya, lagèe nyan. Bila maté yah nyan, hana hak cok pusaka. Bila rayeuk aneuk inong nyan, hana hak ayah nyan menjadi wali. Nyan meunan jih. Ka. Ah, peue na lom? Eh, apa kan saya pun kamu main-main ni? Oh, saboh treuk. Ah, saboh treuk. Masalah sodom, kiban? Sodom. Agam-agam. Nyan teutap hareuem, LGBT. Oh, nyan sama, bahkan leubeh brat nyan. Nyan liwat sampai troh le geuyue. Geuyue poh, óh lheueh nyan geuyue peuplueng lom. Yue tagrib. Boh, bèk deuh lé jih gampông. Ya, lagèe nyan jih. Agam sabe agam, inong sabe inong, nyan siri. LGBT nyan bèk na inoe di Aceh. Bèk peurunoe mandum-mandum seluruh Aceh nyan. Oh, masalah Jerman ibubuet, oh, ngon nyan. Hana urusan tanyoe nyan. Ya, meunan jih. Sebab agam sabe agam, inong sabe inong, nyan teutap liwat, nyan na bab droe. Nyoe hana lôn baca. Bab liwat. Nyan seksa ureueng liwat na, ayo pang. Ya. Nyoe na kitab, nyoe panyang cerita tentang masalah bab liwat. Dan seksa-seksa ureueng liwat kiban leubeh brat daripada ureueng zina. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan menanya. Lagèe geupeugah bunoe, meunyoe ureueng nyang peurunoe aneuk keudroe jih, sang leubeh brok jih daripada binatang. Karena leumo belum pernah lôn kalon jiék ateueh droe belum tu watèe. Ha, belum tu binatang manusia. Ya. Tapi jaga cerita dalam nyoe Teungku, aneuk miet hasil zina, ban lahé cit langsong iboh. Kadang-kadang dikeue rumoh gob dipeuduek na icok. Nyan watèe beucinta beujih sama-sama cinta. Inong cinta keu aneuk agam, aneuk agam cinta keu inong. Dua-dua sama saling suka sama suka. Nyang peureulèe lôn teumanyong, nyan kira-kira soe nyang brat dosa? Peue brat dosa ureueng inong, peue brat dosa ureueng agam? Nyan mantong, Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas penanyaan. Dosa sama-sama berdosa. Mandua. Kecuali perkosa. Kecuali paksa. Kecuali diikat bermacam-macam, óh lheueh nyan barô meuzina. Meunyoe suka sama suka, santeut dosa dan santeut lam nuraka. Lakoe lam nuraka, inong lam nuraka. Seksa-seksa di donya santeut nyang tabunoe. Seksa-seksa di akhirat pun santeut, hana beda. Mandua sama. Tapi meunyoe tanyoe ureueng inong ka idrop lé ureueng agam, ka iba plueng teuh lam uteuen Tuhan, ka ikat jaroe, ikat gaki, itôb bibi, itôb mata, ka iba plueng keunan iperkosa dayeuh. Nyan hana dosa bagi ureueng inong lantaran han ék geulawan. Tapi meunyoe ék geulawan, wajéb lawan. Wajéb plueng, wajéb meulhö. Hai dah meulhö ipoh teuh. Oh, ka keuh ipan beugöt man. Ya, leh. Ka. Ka bèk laén dalam. Salam. Oh, tengok dia buat zina, ada buat berita orang tua. Apabila cewek tengok dia punya meninggal, nak payah kalau dia mak ataupun mak anu, dia lagi juga. Terima kasih. Ya, tanyoe ka lheueh tapeubuet zina. Watèe ka lheueh tapeubuet zina, cewek jih ka meuninggai. Bak thon lakèe ma, bak cewek meuninggai nyan. Bak ma na payah dan lakèe di lam. Leubeh göt sôk. Zina nyoe geuyue sôk. Ata ka lheueh. Leubeh-leubeh peurumoh, calon peurumoh dia bitan lé. Tapi tanyoe beutôi-beutôi taubat nasuh, taubat nasuha. Meunyoe lam kitab nyang na taubat nasuha, meubak lakoe na peundapat meubak lakoe. Meunyoe bit tapeugah bak lakoe, salah-salah parang iboh watèe. Ka nyan meunan? Nyan bèk peugah, takot keunong parang teuh. Lagèe nyan meunan lagi. Meunyoe jeuet kira-kira tapeugah, tameungon-meungon ilèe phon, tameungon-meungon. Idroe ku jameun that jra, ku that jai dosa. Nyan teumasok ngon peurumoh droe geuh jameun ka lheueh na, ya. Nyan meunyoe kira-kira lheueh tameungon ka göt, ka jeuet keu ngon hana beungèh ilèe, nyan ho meudat tapeugah. Tujuan nyoe untuk taubat. Ya, lagèe. Ka abéh? Ha, please. Silakan. Jok mic bak tagoe. Nyoe dandang tabaca nyoe. Nyoe na peue taeu pertanyaan cukup göt-göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia bila na kamoe deungoe bahwasanya ureueng nyang pernah nikah, nyang meuzina, nyan geurajam. Ya. Apabila ureueng inong atau ureueng agam hana lom pernah meukawen. Ya. Tapi ureueng peurumoh ataupun ureueng inong ka pernah kawin. Ureueng agam pun na geurajam cit. Nyang keudua, bila bunoe na peugah adalah guna paksa ataupun diperkosa. Apakah diperkosa dalam diperkosa tapi menikmati dia? Itu dosa dia. Sekian aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zina pasti ada menikmati. Tapi ingat, bagi si perempuan yang telah menikmati apa yang tercantum di dalam hatinya, senang ataupun enggak? Nyan sagai pertanyaan balek dia nyan. Meunyoe seunang sama dengan jih galak meuzina. Walaupun iplueng-plueng lawat-lawat, bèk, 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 bèk. Padahai latèe jeuet. Ha, lagèe nyan ka jeulaih, ya? Sama dengan zina cit. Nyang phôn peue pertanyaan? Ureueng agam gohlom pernah meukawen. Ureueng inong ka lheueh pernah meukawen. Meukawen, berzina aneuk muda dengan janda bolong. Nyan paki teuma Teungku? Aneuk agam wajéb jilét, aneuk inong wajéb rajam. Sapeue tapeubuet? Nuraka mandua. Meunyoe hana taubat, meunyoe beutôi-beutôi taubat nasuha, insya Allah geubuka pintoe kasih sayang Allah. Allah geubuka pintoe rahmat kembali. Berkawinlah dengan jalan yang sebenar-benarnya. Insya Allah, mudah-mudahan berupa rahmat. Amin. Ka abéh? Ureueng inong hana saboh. Hana teujeuet teumanyong. Alah yo geuh. Man surat dum trok. Nyan ka. Nyan ka. Nyoe lôn baca nyoe lé babeh. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pengumuman lé. Pengumuman gerakan kemaslahatan umat. Uroe nyoe Allah Subhanahu wa Taala neucurahkan bagi ureueng nyang hana kriet. Jumlah dana 1.710.000 rupiah. Nyan hana 500. Nyoe göt, 10.000. 1.710.000 rupiah. Uroe Senin tanggal 12 bulan 12 2022. Ha, nyoe tanggal göt. Mudah-mudahan jeuet tapuwoe keudeh keu Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang na nyang gohlom tiek jak tiek keulayi. Ha, nyang gohlom tiek jak tiek keulayi, bèk singoh meunyeusai. Meulah sithon ureueng mugoe, meulah siuroe ureueng meurusa. Meulah ilôn tuan hana kutiek seudeukah bak GKU sampai tan geubi lé Allah Taala. Ka, pertanyaan. Yang pertama, kiban cara taubat penzina? Ya, lagèe nyan. Tata caranya kiban, Nabi, ya? Tata cara ureueng taubat teutap lagèe sot. Tanyoe ureueng mukmin, tubu ilallahi taubatan nasuha. Yang pertama, menyesal. Beutôi-beutôi menyesal dalam até. Bèk watèe ka na soe pakat tatem. Ka lheueh baroe jih tiga, ipakat lom, tatem, nyan hana meunyeusal kheun. Di ureueng nyang pakat, geutem pakat lom, nyan pih hana meunyeusal. Nyang keudua, cita-cita han lé. Nyan kheun azab. Cita-cita han lé, seulama-lama han lé. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi geutanyoe tameuzina. Lagèe bunoe. Tameuzina ngon peurumoh gob. Nyan talakèe idin bak peurumoh. Hai bi takot itak, sama dengan terjadi darurah. Han jilakèe, meunyo talakèe maté teundreuk. Leubeh gèt tapeuseulamat nyawöng daripada tapeuseulamat peulaén. Ha, lagèe nyan jih. Maka tobat nyoe, penyesalan, cita-cita, tinggalkan. Ata meunoe jih. Watèe geukheun tinggalkan nyang keulhèe, hana tameuzina ngon ureueng inong nyan, tameuzina ngon ureueng inong laén. Jadi ka lagak lom pat uma ka lheueh teumé tiga ureueng nyang laén nyoe ka laén lom. Nyan teutap huköm dosa. Nyan berkelanjutan, hana kheun lom tobat. Jeulaih? Yang kedua. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Anda nanya, saya jawab. Apakah berdosa orang yang menyediakan wifi di kopi nanggroe karena di sekian banyak orang yang menggunakan wifi tersebut, ada yang menonton dan ada yang bertonton filem dewasa itu? Dah gawat pertanyaan. Itanyoe taseudia wifi. Kon untuk nonton filem Blue. Geutanyoe taseudia wifi. Tanyong bak ureuëng kupi nanggroe, peue nyoe seudia wifi nyoe untuk ureuëng cewek? Kon. Peue cit? Untuk kepentingan umat. Toh kepentingan umat, uroe nyoe donya ka meubalek, boh putéh makanan raja. Meunyoe beurokon eumpeuen musang, jinoe tidang di ateueh meja. Bék mandum ureuëng wifi, mandum meudosa, oh, lam pageue jak. Salah-salah. Nyang keempat, iji tiep-tiep peuudeb wifi kon tujuan untuk meuzina, kon tujuan untuk meucewek. Nyang jeuet keu beuzina, nyan nyang jeuet keu bahaya. Contoh, peugöt jambo khop. Pokok jih na jambo khop inoe di Aceh, lepat hom. Nyoe tapeugah keu gob. Nyan dum ikhop inan. Inong ikhop agam, agam ikhop inong. Imeukhop-khop inan. Nyan lam bahaya. Meunyoe tapeugah saboh teumpat khusus untuk perzinahan, nyan imbas ureuëng peugah sama, siduek keudroe, sipéh bajoe, siman taloe sama rasa. Nyan akibat. Tanyoe wifi nam daleh, awak nonton bola inan. Hana nonton bola meujudi. Oi wifi main judi, dosa droe ngon Tuhan. Bék meudaleh gara-gara na wifi jeuet keu dau. Ha, ingat nyan. Jeulaih? Jeulaih. Kadang na soe debat lom jak keunoe. Ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja, assalamualaikum. Na peue na phala, tingna jih geubi phala, geubi phala lé Allah Subhanahu wa Taala, sebab ucap kesejahteraan. Satu pertanyaan. Bagaimana hukumnya seseorang yang merekam video detak-detik kematian, ya, untuk konsumsi publik? Ya, ni. Detak, detik-detik. Ulang lagi kata, bagaimana hukumnya seorang yang merekam video detik-detik kematian untuk konsumsi publik? Apa kematian? Mati? Hah? Oh, kon masalah meuzina. Tavideo ureuëng keuneuk maté. Kamoe prek-prek, teuta-eu keujadian ureuëng nyan nyang reuncana tanyoe untuk nyak na di-subscribe igoe. Ya, nyak viral video tanyoe. Ka nyan meunan? Nyang jeuet bahaya gob, tapi tanyoe tukang video nyang kon-kon. Meunyoe video untuk membawa fitnah sama dengan fitnah. Ingat, video untuk membawa fitnah, fitnah. Tapi meunyoe video untuk kebaikan, kebaikan. Jangan lagi nyan lagi. Tapi video untuk kesaksian, nyan na teumpat nyang jeuet. Geutanyoe carông that taleuem, cret, tapeugah jaroe sagai mantong watèe. Tanyoe tan taeu, ureueng zina blah deh pageue. Nyan talo keudroe teuh lam video nyan. Untuk taék saksi nyan jeuet. Tapi meunyoe kon untuk ék saksi han jeuet. Bèk lom-lom gob bagai mantong. Dosa tanyoe jih mantong taleuem nyoe sibok nyoe sidroe teuh. Até beli-beli mata nyoe. Han jeuet. Meunyoe untuk ék saksi nyan jeuet, bahkan jimita peuet droe ureueng untuk jikalon ata nyan. Teuma ureueng nyang saksi ngon video mandum ka itong lé negara, nyang peureulèe neupeugah. Meunyoe jameun hana video. Seubeuna droe jih video nyan adalah gambar ataupun bayangan, kon asli. Ma uroe nyoe nyan bukti. Ma laén pat neubukti, soe teumé lom ma ureueng zina nyan. Nyan lagèe nyan lagèe. Ayo taeu teuh dai peugah video dari jôh. Di kalon leupah aneuk agam ngon aneuk inong teungoh bermesra-mesraan. Nyoe urusan droe ngon Allah teungoh uroe kiamat nyan. Maka droeneuh nyoe nyang tuha-tuha nyang ka na aneuk dara, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hai ureueng-ureueng nyang beriman, bèk peugadôh gata lé harta gata, lé aneuk gata, sampoe gata tuwoe keupada Allah. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga aneuk, jaga keuluwarga, leumai kha bèk pajoh ata hareuem, leumai luwah bèk sagai-sagai sampoe teujadi di Inong, jaga. Nyang keujak aneuk lam pesantren nyan intat, kubah inan meugatré. Hana soe meukawen keutan keudeh, singoh na geujok jodoh lé Allah Taala daripada tinggai gampông nyang meutina. Peue teuma, tiep uroe, tiep malam mimé lé agam. Tanggong jaweueb singoh uroe akhirat nyan. Yang kedua, bagaimana cara melakukan teknik ataupun peucicak pada anak bayi? Ya. Ai lakée tarekat tu. Peucicak aneuk bayi watée ban lahé rhueng donya, umu 7 uroe. Umu 7 uroe aneuk manyak ban lahé, nyan leumesa meunyoe geutanyoe ureuëng beuet, adak jeuet tapeucicak keudroe teuh aneuk nyan. Yue peucicak leumesa ngon minyeuk zaitun. Geuyue tuléh surat Ar-Rahman dan na lam kitab. Peue nan kitab? Alah. Nyang kitab atau inong beuet lawét nyoe. Sabilai, peue tabah nyan? Siyarus Salikin. Siyarus Salikin, hana salah lumboi 68, lhèe 86, lhèe 68, meunan keuh. Rot binéh geutuléh. Nyan doa-doa nyan tabaca dan bri keu aneuk miet. Lheueh tatuléh tapeu'ah. Leubeh gét, peucicak aneuk manyak ngon jaroe droe teuh sibagai lakoe. Lheueh tapeuleueh tacok ié zam-zam, adakala ié unoe, ataupun minyeuk zaitun. Minyeuk zaitun, ié zam-zam, ié unoe. Meunyoe peureulée aneuk tanyoe nyan beu-ék ipajoh makanan beurangkapeue, nyan ureuëng meudicap beuawai ipajoh makanan keudroe beu-ék bèk deuk. Adoe undang dukung salah droe keunan meusapeue dan bi nyang dicap aneuk dalam peugah aneuk lôn hai pajoh sapeue padahai dukung deuk. Lagée nyan bi. Bi makanan di dalam teungku beu. Oh lheueh nyan barô peudicap. Geuculok lam babah teungku, geubaca doa. "In kana khairan fa'atihi," meunyoe na gét ya Allah teungku neubri keu aneuk nyan nyang gét. Oh lheueh nyan meunyoe brok ya Allah teungku beudiboh bak aneuk manyak nyan. Oh lheueh nyan takheun lé tanyoe lom. Hai neuk meutuwah, kacok nyang gét-gét, nyang brok ka boh. Ata nyang gét-gét bak tuboh lôn hai neuk meutuwah kacok nyang brok-brok ka pinah. Nyan cok saboh ôn. Oh lheueh nyan peusijue bacut nyan lagée ka lheueh na tapeugah uroe nyan, tatoh faedah ôn teuneujue. Ka jeulaih? Nyan cara peucicak. Baca bak dua lam lôn peugah, phon that. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Beudera. Nak fajr. Laén makna, Andrea. Nyang ka jeulaih? Ka. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Bagaimana hukum istri pergi haji tanpa izin dari suami? Ya, lagoe. Jak u haji hana izin lakoe. Meunyoe ureueng inong nyan hareuta droe geuh, haji wajéb, nyan jeuet jak. Tapi meunyoe umrah geutam lakoe, nyan jak. Ya, lagée nyan. Sebab umrah sunat, nyoe haji wajéb. Ya, lagée nyan. Cuma leubeh göt. Tacako lakoe kiban cara beubi idin keu tanyoe untuk jak. Ataupun tajok péng tanyoe tamah lam lakoe. Lagée nyan. Cuma hana hôi, sebab jameun payah peugah perjanjian. Nyoe hai cut bang, ilôn lôn jak daftar haji, raneuk neutem. Han geutôt. Nyoe singoh meunyoe hana, meunyoe ka diundang lôn, ka jadeh jak, raneuk hana jak paki, neubi idin, bi good. Kana idin terbina di ateueh ata phon, watée ka ineuk jak ka kheun han, nyan lakoe toh. Hana gaséh sayang keu peurumoh. Nyan lagée nyan jih. Keempat, peugah beugöt, beucara. Apakah pelaksanaan berbulan madu Nyan harus mesti pada malam pertama perkawinan menurut fiqah. Nyan belum. Dan tempatnya apakah mesti di hotel atau di Oyo? Hotel murah, penginapan. Berbulan madu, berbulan madu, hana meucéh malam phon, hana meucéh lam hotel, ada dalam pageue jih. Tapi beuhaleue, hana lé phon. Cuman tanyoe bèk malèe di dalam lego. Ha, ya, kebiasaan ureueng lam pageue ureueng zina. Lagèe nyan jih. Dan bih tanyoe bèk peuleumah meutoh ilong na lakoe. Ladôm teuma meukawen hana meu'oh cara peugah piléh. Geusuek lakoe mulai pat di, peue nan, pat di Simpang Mesra phon. Pat Simpang Mesra, mulai Mesra sampai keunoe Simpang Surabaya mantong Mesra. Nyan bèk meunan tanyoe. Bèk geusuek lakoe tantang hana meu'oh lé cara aman. Huköm geutanyoe suami istri beurasa malèe, beuna wibawa. Rumoh na, teumpat tidur na. Usahakan berbulan madu di rumah saja. Ya, lagèe nyan lagi. Nyoe maksud berbulan madu nyoe kon jameun entok. Coblos. Nyoe meunan kan? Kan rupa nyoe meunan pertanyaan. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Agar kredit HP tidak menjadi riba, kiban cara jih, Abiya, agar tidak haram dan dosa? Kredit meunyoe barang kredit meunyoe tatu'oh cara, nyan sapeue hana dosa. Padub jumlah kredit bunoe? Meunyoe tabloe kontan, tapi bèk ipeugah andreuk, ituléh kontan 150, kontan 150.000. Berutang 500.000. Nyan bèk ituléh nyang ilèe phon. Tanyoe tajak keunan tapeugah, "Lôn rencana neuk bloe HP saboh." Mang kiban cara, hana péng lôn, lôn meuutang. Hai, kredit jeuet cit, ma hana péng lôn. Itanyoe ureueng meukat HP kira lé padub jumlah meunyoe kredit bunoe. Sibuleuen, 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 sampai sithon ikredit. Jumlah teuk 5 juta hareuga HP. Meunyoe tabloe kontan, 3 juta. Nyan watèe ijab kabul harus lam 5 juta. Tapi bayeue bacut-bacut. Ulôn tuan peubloe HP keu droeneuh saboh, nyoe HP nyoe, Oppo. Keu meunan, ulôn tuan peubloe HP nyoe keu droeneuh deungon hareuga 5 juta, bayeue bacut-bacut. Ulôn tuan teurimong HP nyoe keu ulôn tuan deungon hareuga 5 juta, bayeue bacut-bacut. Nyan jeuet. Nyan lagèe nyan cara. Tapi meunyoe tapeugah jumlah dek noe, kureueng dek noe, kredit dek noe, kontan dek noe, nyan lah hanjeuet peugah haji. Haji jumlah adak tabloe Honda meunan cit. Ceutah bloe Honda meuseu biasa, padub bloe Honda? Padub yue Honda? 18 juta. Tapi gara-gara takredit 25 juta keudeh. Nyan lagèe nyan taangkat 25 juta, hanjeuet angkat 18 juta. Jeulaih mah? Ha. Ka abéh, nyoe peue ata kali, peue ata gohlom. Ya, nyoe ata kali. Tak kata pasal amplop tu. Dah. Ya. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kamu bertanya, saya menanya. Saya menjawab. Peue jawaban jih? Perihal masalah zakeuet, Abiya bacut. Zakeuet dan harta warisan. Dan kurban. Aneuk zina hana meurumpok dari pihak ayah, lantas dari ibu kiban, Abiya? Aneuk zina, meunyoe dari ma jih, teutap na hak pusaka. Zakeuet, zakeuet hana payah bri. Hanjeuet bri sabab nafakah wajéb dari ma. Cuma meunyoe ayah zina keuneuk bri zakeuet keu aneuk nyan jeuet, lantaran geugolong keupada ureueng gasien. Ya, lagèe nyan. Oh, di ayah zina sayang that keu aneuk nyan, sebab jameun gara-gara jih maka terjadi cinta selanjutnya. Lagèe meunan? Sehingga geucok teuk harta sebahagian geuhibah keu jih. Sah dengan surat hibah lah hana sah surat warisan. Nyan hana sah. Ya, kurban, akikah. Kurban ngon jeuet geubi dari yah, hana hak. Lagèe ata bunoe. Oh, geubi ateueh nama cuma-cuma. Hana ubeuet nyan sebagai seudeukah. Ya, lagèe nyan jih. Maka tanyoe, meunyoe na reuncana meukurban, watèe haji pakon nan meukurban. Oh, reuncana si akikah, hana ubeuet watèe khauri mulod bak lôn nyang tanggai 21, neutelepon, "Abiya, neupasoe nan lôn saboh untuk neusi akikah keu aneuk lôn." Bahkan sunat si akikah keudroe teuh meunyoe memang jameun ureueng syik geutanyoe hai si akikah keu geutanyoe. Nyan jeuet si akikah keudroe teuh. Sebab dia si akikah umu 7 uroe dia lahé. Oh lheueh nyan, yoh gohlom balek mantong hak daripada mak ngon ayah si akikah. Ka balek, ayah tanyoe hana lé raseuki. Sehingga tamita raseuki keudroe teuh. Sementara ayah geutanyoe gohlom geusi akikah keu geutanyoe. Nyan jeuet bagi geutanyoe tasi akikah keudroe teuh. Nyan ka jeulaih? Cuma leubeh gèt pat tasi akikah. Bèk rumoh, pat cit, bak dayah, bak pesantren. Jok laju dumpeue keunan. Sebab nyang geukheun si akikah, si tagun, boh bubu, ya intat, hana istilah undang rumoh. Oh, ka taundang bagi éta, sah cit, tapi kureueng gèt. Ureueng meukeureuléng ngang ka beuek, meukeureuléng kuek paya, meunyoe kon na lintah inan labeuk, patai kuek meuraba-raba. Nyan tok-tok gara-gara peureulèe teuka nyang tok. Buka dikhauri rumoh buka raya. Lagèe nyan bèk meunan lé cara tiang nikah. Ka jeulaih nyan? Ka habéh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi, Wan, bagaimana pendapat dan penjelasan tentang seorang wanita yang menyimpan, apa yang karyawan beuh? Yang menyimpan karyawan dan tiba-tiba timbul rasa benci. Peue nan keuracunan peue? Tulisan lagèe manok keumireuh. Assalamualaikum, Abi. Lam ya tu, kenapa? Penting beujeuet. Bagaimana pendapat dan penjelasan tentang seorang wanita yang menyimpan keraguan dan tiba-tiba timbul rasa benci terhadap calonnya? Ah. Bunoe phon ragu watèe lakèe meukawen lé linto barô. Dudoe mi timoh teubenci. Nyan gara-gara ragu nyan ka timoh benci. Nyan watèe ka timoh benci kiban cara ka bèk tatem. Bèk tatem, teuma desya teuh, bèk tapeutamah benci nyan lé. Bèk sampai tajak upat, bèk sampai takheun barang kapeue, bèk sampai watèe telepon hana cok lé, adom balah cit telepon. Dum-dum droe ni meukawen lakèe meukawen ngon lôn. Nyang aku bang keubeue ni lôn. Bèk meunan jih. Ha, meunyoe ka timoh benci, biasa jih bunoe. Rot noe na kama, rot deh na kama. Kadang-kadang kembar ataupun kon kembar, tanyoe hék-hék takeureuja, tawoe ju malam, lub tatamong, ka rôh lam kama adoe ai. Ka mubuet laju malam. Lagèe, watèe beungoh na lé ku keu kah. Nyan syubhat geupeunan, aneuk syubhat keu aneuk zina. Nyan meunyoe teujadi lagèe nyan keujadian, aneuk syubhat leumai that. Lakoe droe si inong nyan han jeuet woe lé that, han jeuet woe, han jeuet woe meuzina. Ah, han jeuet woe meuzina. Han jeuet woe meuseutubôh. Preh masa iddah. Kadang soe teupeue hamil. Óh lheueh nyan di geutanyoe nyang salah tatamong, wajéb bayeue jeulamé. Wajéb bayeue jeulamé, ka mudah raya, geujeuet tatamong palan nyoe kama droe teuh. Oh, kon hotel gob lagoe. Ah. Bèk ka tatamong laju. Nyan peunan aneuk syubhat ata bunoe. Dua lôn peugah nyoe, ka troh. Ka, yang kedua, jika ada anak di luar nikah perempuan, lalu menikah dan membohongi dengan memakai binti nama ayahnya, itu bagaimana, Abiya? Sah nikah? Sah. Tapi lagée syarat nikah aneuk zina. Na wali, na saksi. Wali aneuk zina adalah kawakét. Walaupun geukheun lé kawakét, ulôn tuan peunikah. Teuma nyang jeuet keu wali nikah teutap kawakét. Nyang jeuet wali nikah ayah zina nyan. Nyang keumpat kan? Ulôn tuan peunikah, si nyak inong nyoe keu droeneuh deungon jeulamé, ha, meunan jeuet langsong. Cara peunikah peunteng beda-beda kheun binti tadi. Ulôn tuan peunikah, si nyak inong nyoe keu droeneuh deungon jeulamé 28 manyameuh tunai. Bah lagak ita bak biasa. Mahayu. Ha, lagée. Nyang meunan cara takheun. Lamé takheun ulôn tuan peunikah si pulan binti pulan, nyoe si nyoe aju takheun. Nyang keujeuet meunyoe carông kawakét, carông dah hana meujipeue bilong. Di ureueng laén meunan jih beuganggop engka kasah, kasah. Hana teupeue na, hana peue. Sebab nyang peureulée si anoe nyoe, oh, si inong nyoe, ha, si inong duek meucupo nyoe. Lagée ulôn tuan peunikah, si inong nyoe keu droeneuh deungon jeulamé 20 manyameuh tunai. Ka lheueh. Itu peue dah hana seubut yah, hana seubut yah tadi. Na gabuek. Hana, nyang penting besar ni. Ha, jelas. Hai meurihek dah goh. Inan na hék. Taduek mantong peue. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana tata cara tobat orang yang pernah berzina dengan cara booking waktu malam? Nyoe pih bahaya cit, ya. Cara tobat nyan keuh lagée apa na? Beuh booking watée malam, beuh hana booking, beuh tamé bak hotel, beuh tamé bak panté, beuh lam moto ka meuyok-yok. Nyan teutap tobat jih lagée bunoe. Ha, lagée nyan teutap harus tobat. Penyesalan, cita-cita han lé, tinggalkan pekerjaan yang sedang dilakukan. Ya, lagée nyan lagi meunyoe keu rumoh gob lakée idin lé. Hana tampa ju beutôi. Ha, ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban tanda-tanda? Tanyoe aneuk hana sah nikah, seudangkan di KUA tanyoe na meunikah. Nyan peue peurtanyaan nyoe? Kiban tanda-tanda tanyoe aneuk hana sah nikah? Kiban tanda-tanda tanyoe aneuk hana sah nikah? Aneuk hana sah nikah? Kiban tanda-tanda? Watée meunikah taeu na sah hana. Tagawa luri nyan tengkot teuma nyoe. Hai, tanda aneuk hana sah nikah, watée dipeujak kabul sah, na saksi, na wali. Saksi nyang adil. Meunyoe saksi nyang adil, nyan saksi jih butai tobat sithon nyoe gohlom gaék saksi nikah gob. Nyang keujeuet kadang geusyik-geusyik, imum-imum nyang barô bak lipék, barô that lagée nyan Madinah, na that lagée tadi. Ingat, sebab uroe nyoe, data nyang ilakée lé KUA untuk saksi teungku imum ngon teungku geusyik. Teuma buka hai teungku, ureueng saksi nikah ramé tu. Ituléh sagai nan sebagai administrasi bak geusyik ngon teungku imum. Ka nyang meunan? Sementara saksi nikah ureueng laén, nyang iman kon bak ureueng nyang dua, bak ureueng laén. Nyang na taat, nyang tobat, nyang keujeuet watée meunikah hai aneuk miet muda meutuah, nyan geumé teungku sidroe. Lôn pih jeuet cit neutelepon dari gampông pih jeuet lôn jak, tapi beuteuengkoh. Hana mupeue ya. Nyang lagée nyan cara jih. Nyang peunikah aneuk miet. Sampai bu, meunan cit peunikah nyoe kon, dak lôn jak ideh inoe keunoe jeuet cit hana mupeue. Ya, nyang meunan jih. Panyang peunikah teudoa tapeugah-peugah lom, bèk tapeugah inoe panyang dai teupeue gob. Ka. Oh, lé nyan. Meunyoe meunikah, nyan, bagaimanakah kalau menikah di luar balai nikah? Nyan nyang ka meunikah di luwa kantô KUA, sah cit lagée bunoe kon. Tapi beuingat, buku nikah hai teubiet. Syarat sah meunikah di luwa balai nikah ataupun di luwa kantô KUA, meunyoe peureulée keu sah, beuna wali. Wali nyang adil, nyang hana beukeukalan ngon dosa ukeue, dan hantom peureunah geupeubuet dosa rayeuk. Walau siuroe toh geutobat keudeh wali nyan, óh lheueh nyan beutôi gobnyan geutobat. Geupeunikah ata aneuk, sah. Walau uroe nyan keudeh, nyan meunurot mazhab Imam Syafi'i, nyan wali nikah. Saksi meunan cit. Adak yue bak siri sah cit peunikah, tapi buku nikah jipeucok teuleumik jak cok. Watée jak intat aneuk bak sikula singoh, mana buku nikah? Watée teuneuk jak haji ngon umrah, mana buku nikah? Ka lam pagar dak geutot. Nyoe meuingat, maka leubeh göt geumeunikah bak kantô kawaket, beurayeuk saba walaupun dipeugöt tunda kadang-kadang 15 uroe barô meunikah. Nyang gampang padum. Bagah-bagah dia hai kuteun lé. Leuet tapi. Ha, lagée nyan lagi. Jelas, ya? Ha. Nyang awai-awai lé. Nyang dudoe laku nyan dudoe dah baca. Assalamualaikum, Abiya. Meuri hék that wajah droeneuh, Abiya. Oh, hai. So, saya mau bertanya. Lagi. Apakah saya boleh memiliki dua perempuan yang dekat dengan saya? Alasannya untuk mengantisipasi apabila salah satu di antara keluarganya menikah dengan orang lain, di mana kami tidak pacaran, hanya dekat saja. Tetapi salah satu di antaranya, keduanya itu sudah ada janji untuk menikah dengan saya. Hai. Setelah saya lulus kuliah, bolehkah demikian itu, Abiya? Boleh. Hai, sidroe ureuëng agam, oh, dua droe ureuëng agam. Jak lamar sidroe ureuëng inong, tapi bandua-dua jigalak keu lôn. Kiban cara, Abiya? Toh nyang jroh bak Allah. Nyan ata uroe nyan ulang. Tetap dengan jalan istikharah. Seumayang istikharah. Bandua deuh, toh nyang tahu. Ya, lagi, toh ya. Ada kala bandua deuh, tapi soe awai. Itajoe uleue dudoe troh di mua. Nyang berarti bu uleue nyang tahu. Mantong uleue, taeu nyang meuwarna bacut. Lagée nyan. Jih rimueng, taeu nyang coklat di angén. Inan tanda. Ha, lagée nyan. Maka lheueh tapeugah janji, Abiya, dudoe treuk nyang hana ada meukawen gata ngon tanyoe, meukawen ngon laén, ho, meukawen, meukawen. Jodoh, sebab tanyoe, jodoh tak usah dikejar-kejar. Pasti jodoh itu ada. Ha, lagée nyan. Hana peucaya jua. Hana peucaya nyoe. Jok ju umit dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abiya, jadi saya mendengar dari tentang cerita Usman, tentang Sayyidina Umar melakukan hukum cabut kepada anak. Salah satunya adalah melarang memberikan air kepada anak yang Abiya ceritakan. Dan melarang untuk berhenti mencabut. Namun, yang kita lihat, hukuman cabut di Aceh, malah ambulan-ambulan disediakan. Apakah sudah sesuai dengan syariat yang dibawa oleh Rasulullah? Kalau apabila tidak sesuai dengan syariat Rasulullah, apakah tidak berbahaya kepada penerus-penerus generasi yang akan datang mencontohkan syariat yang dijalankan di Aceh? Yang kedua, mengenai cium tangan. Saya, kalau kita lihat, termasuk saya sendiri, terhadap ustaz, guru, saya mencium tangan, bolak-balik. Namun saya sadar, dengan orang tua saya tidak demikian. Apakah saya sendiri itu berdosa atau tidak? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kejadian di Aceh tentang masalah cambuk, tentu peraturan-peraturan yang telah ditentukan oleh dinas syariat, insya Allah jalan benar. Cara cambuk dan yang sangat mengurangkan cambuk bagi orang penzina itu kadang-kadang 20 kali oleh paduka. Paduka. 20, 40, ataupun akhirnya geude 50. Nyan han trok dan salah. Meunyo ka salah, ipeubuet lagèe nyan, pakai jiiktibar lé ureueng laén. Peubuet ureueng laén. Meunyoe bri teupeue, mana yang salah, mana yang benar. Nyang lagèe nyan, bri teupeue. Sehingga treuk generasi masa akan datang, bèk kalon bak contoh. Bèk kalon bak materi. Bèk kalon bak peue? Kalon bak ileumèe, bèk kalon bak buet. Ya, meunan jih. Kalon bak ileumèe, bèk kalon bak buet. Meunyoe bak buet, hanjeuet sebagai contoh. Teuma peue keu peubuet? Nyan pertanyaan. Hana peue-peue ada peubuet nyan, nyan jih peubuet nyang bèk peubuet lé ureueng laén. Lagèe umpama, lam kitab geuyue koh jaroe, geuyue koh jaroe. Nyan tujuan jih bèk na lé ureueng ceumeucue. Geuyue jilét, bèk na lé ureueng meuzina. Nyan tujuan. Nyan tujuan dalam agama sagai. Bèk hana mo. Makanya, leubeh göt meunyoe dinas syariat di Aceh adak jeuet, peubuet lagèe lam kitab. Nyang keujeuet, teuboh teungku hana geungieng kitab. Teuboh toke hana paih geunipat. Teuboh ureueng inong kuat meuupat. Ya, lagèe nyan. Payah kontrol lah nyan. Nyang keudua, apa bunoe? Tacôm jaroe gurèe. Bahkan tabolak-balek dah. Côm jaroe gurèe nyan sunat. Meunyoe droeneuh neucôm jaroe gurèe, rot keue, nyoe rot nyoe barakah. Droeneuh takzim. Nyoe droeneuh geupeunan takzim. Meunyoe droeneuh barakah. Cok beureukat bak gurèe. Ileumèe na bak gurèe, mudah-mudahan bak geupeutrön lé Allah Subhanahu Wa Taala keu geutanyoe. Tatakzim geutanyoe keu gurèe, rot noe geuyue côm. Meunyoe jaroe ka tuha gurèe, enteuk sampai patah geuh. Poka, keu ureueng chik hana tacôm, côm. Keu ureueng chik meunan cit singoh. Tatawoe gampông, tacôm cit. Cuman poka, soe rayeuk takzim ureueng chik ngon gurèe? Ya, menjadi pertanyaan lom. Leubeh rayeuk keu gurèe. Takzim keu gurèe lam kitab akhlak geutuléh. Takzim keu gurèe lam kitab alim muta'alim leubeh rayeuk daripada takzim kepada dua ibu bapa. Pakon? Karena takzim kepada dua ibu bapa, ibu bapa roh, geupeurayeuk tuboh, urat, tuleueng, nyan dari ayah, dari mak. Nyang kreueh-kreueh dari ayah, nyang leumiek-leumiek asoe, urat, darah, gapah dari mak. Maka imbas geutanyoe peue nyang tapeubuet mandum na keu mak, na keu ayah, tuleueng, urat nyan keu yah, asoe, darah, gapah nyan keu mak. Nyang lagèe nyan jih. Makanya takzim keu gurèe nyan roh-roh. Roh nyan leubeh berharga daripada tuboh nyoe. Ladôm ureueng ka leumoh tuboh, tapi roh mantong udép. Nyang namun, meunyoe ureueng na roh mantong, geuibadat keu Allah Taala mantong. Geuseumayang hanjeuet lé, geurukuk geusujud hanjeuet lé, tapi roh mantong. Nyan mantong na dekat ngon Allah deungon jalan berzikir. Seumayang kai paham kana, kiban nyang jeuet. Jeulaih? Maka pakon leubeh geuyue takzim keupada gurèe. Ka. Ka abéh? Baca nyoe lom. Apakah dalam pasangan nikah bisa terjadi zina? Dan jikalau bisa, apa ada penyebabnya? Padahai ureuëng ka lheueh meunikah, pakon seubab teujadi zina lom? Dan pakon seubab jih? Karena hawa nafsu. Jawaban jih karena hawa nafsu. Pakon ureuëng galak meuzina lom padahai peurumoh droe na? Nafsu. Tertipu manusia terjadi perzinahan, yang pertama hawa nafsu. Yang kedua syaitan. Syaitan ijak bak muka ureuëng inong di alis, bermacam-macam alis. Ijak likot idong rot pantat cukup lagak watée goyang keu likot geuh. Keunoe boh manok, teuta-eu, keunoe boh manok. Teuta-eu bibi toh ka ceurapée aki geuh. Buat jadi that. Ipeungeut lé Iblih nyan, nyang keujeuet syaitan jih, ipeumeumen unta, ipeumeumen jaroe, ipeumeumen gaki, ipeumeuet ulée muyueb, ipeumeumen ulée ateueh. Nyang jeulaih, nyang gara-gara teujadi zina. Gampang, bak hati-hati that, pakon sabab teujadi di ureuëng. Nyoe kheueh peunyeubab jih, gara-gara hawa nafsu. Syaitan, hawa nafsu, manusia nyang meutak syaitan, nyang sama mandum nyan. Hai, peungeut tanyoe. Haji salah. Yang dimaksud Haji kan, dalam pasangan yang kali menikah, tu terjadi zina, mungkin salah apa Haji. Nah, tu. Tadi tu. Oh, meudeh pertanyaan. Dalam pasangan pernikahan bisa terjadi zina? Bisa. Lheueh teuma lheueh, geuwoe lom. Lheueh teuma lheueh, geuwoe lom. Nyang lagée nyan jih. Teuma lheueh lhée. Geuwoe jih lom, hana peugah-peugah bak gob. Teuma lheueh adak hana saksi jatoh. Pat ilée teuma lheueh sidroe geuh, pat-pat u peurumoh. Peurumoh paléh hana imé sapeue inoe hat ka hék ka keureuja. Mai, macam teumeunak sidroe geuh. Watée ka ayah aneuk nyang hana imé kacau uroe ka mantong hana imé, kadang peue lé sakét aneuk, kadang bermacam-macam. Geuh teuma lheueh di sidroe ilée, talheueh lhée keu keudeh, jatoh talheueh. Walaupun hana peudeungoe bak saksi. Mudah geuwoe ju, i peurumoh hana iteupeue. I peurumoh hana iteupeue. Geumeuzina ju, nyoe miyueb zina terpimpin. Nyang keu nyan ureuëng agam hana ileumé, bék ulo-ulo. Gampang, nyoe peunteng. Nyan ka. Yang belum ada di dalam grup, tu ka lheueh. Mohon tunjuk tangan, ka lheueh nyang ka meunoe. Bukan na geutah nyan. Kiban cara tanyoe eu sifat karakter perempuan dari telapak tangan. Hai. Hai. Kiban cara karakter perempuan tangieng rot paleuet jaroe. Ka teuma meunoe, ureuëng agam reuncana geuneuk meukawen ngon ureuëng inong, jeuet kalon bak paleuet jaroe ngon muka. Ngon wajah nyang mamèh, tanda jih tari, memang berseri lam rumoh tangga. Kiban taeu? Meunyoe mulus bak muka, mulus bak badan. Mata tarek, teubliem janjang. Nyan bingkén beuhati-hati. Abah ubit, insya Allah mangat di dalam suasana. Igoe rapi, tanda berseri, mamèh suara. Pinyueng keudupang, beuhati-hati that. Biôk salah upat, ka langsong, upui aneuk iraba. Ka, takalon bak jaroe, beutirot bak ujong. Tanda magun mangat lagèe nyan. Nyan tirot, tirot aneuk jaroe. Ka, ureueng inong raya thon. Nyan jeuet nan ladang blang tayue keureuja aduh. Lagèe nyan. Urat dalam. Urat dalam. Meunyoe meusaho bak teungoh-teungoh, tanda na rezeki. Meunyoe meusambong lagi keunoe keudeh, peue nyang na habéh beulanja. Lagèe nyan. Teuma nyoe hana pasti, kalon lagèe that tajon mulod, nyang meunan geutuléh. Meunyoe sa, blub iduek bak teungoh, nyan mudah rezeki. Ha, syuk iduek bak teungoh. Teuma bèk tamat jaroe ni nyan, deh. Takut, jadi. Nyan hareuem, ya. Nyan keumpat, nyan sagai mantong tanda bèk panyang dak, sabab na aneuk miet gohlom kawin deh. Ka. Baca nyang paneuk-paneuk nyoe, pae ngon sijeuem tadi baca. Assalamualaikum Abiya. Waalaikumsalam. Ha, peue jeuet kamoe lakèe nomor HP Abiya teuh? Apa kan jeuet, Mak? 08160216116. Kadang reuncana neujak umrah ngon Abiya. Soe nyang jak? Nyoe buleuen 1 tanggai 12, insya Allah beurangkat umrah. Nyan troh keudeh taeu meukateun-meukateun umrah ngon Abiya sigoe. Ha. Lagèe, ya. Nyoe kon peureulèe keu seujarah nyang peureulèe. Ladôm ureueng jak umrah keu seujarah peureulèe. Peunteng beusa. Bèk sampai puwoe umrah keunoe gampông. Puwoe ihram keunoe gampông. Meunyoe teumpat puwoe ihram keunoe gampông, pakri keuh? Tiep uroe tameuhubungan ngon suami istri, tiep uroe payah bayeue dam. Adik-adik dah. Maka seumayang beusa, umrah toh bateue toh hana bateue. Nyang keujeuet ureueng inong lôn peugah biôh, enteuk watèe manasik umrah meunyoe neujak, neujak ngon lôn tuan, ngon kamoe nyoe, ngon travel nanggroe, insya Allah, bèk na halangan sapeue geubri idin Allah, nyan teupeurunoe telepon teuntang masalah toh nyang bateue, toh nyang hana bateue. Oh lheueh nyan toh nyang haleue dan toh nyang hareuem. Bèk sampai puwoe umrah keunoe gampông. Iban? Oh, nomor, ha? 081360296196. Kok mangat ingat? Phon meunoe jih meunyoe carông deuh taingat jameun. Kartu simpati Aceh. 081360. Kartu simpati 081360 Aceh. Nomor HP Abiya 216116. Geubuet dan. Lagèe nyan jih. Hai, nyang peunteng jak umrah treuk, nyang teupeurunoe droeneuh beujeuet cara neuibadat watèe troh keudeh. Teungoh-teungoh tatawaf meutreuk buang ka meuhé baki teuma nyan. Nyang baki nyan. Hai baki, watèe taniet phon, meunyoe kira-kira tanyoe, nyoe treuk ilôn na hé treuk. Sabab ka troh, ka troh. Nyang geuyue niet ilèe phon watèe masa cok ihram, sahaja lôn umrah. Ibarat, nawaitul umrata wa ahramtu biha. Lôn niet umrah, lôn peubuet umrah. Bila pun teujadi bak lôn haid ataupun suatu nyang meularangkan daripada umrah, maka lazem di ateueh lôn tahalul. Nyan watèe nyan jeuet teubiet laju, langsong jeuet keudroe Mina. Nyan treuk na bab droe teuh tabeuet, bèk tapeugah inoe treuk. Nyan lagèe nyan. Nyan treuk watèe troh bak bab manasik umrah. Ya, lagèe nyan. Nyoe, insya Allah, droeneuh dari pendatang baru untuk neutuléh nomor handphone lôn, WA pih inan, ya, lagèe nyan. Nomor HP biasa pih inan. Man tu WA inan di, sebab ijih na nomor nyang khusus droe. Cuma nyan apa? Begitu neutuléh 08160216116, itu dia di WA ni. Ya, lagèe nyan. Nyang ka. Ka abéh? Hidup lagi itu hukumnya bagaimana, Abiya? Hidup lagi itu bagaimana hukumnya, Abiya? Nyoe ka jaweueb lagèe nyoe pertanyaan. Udép lom. Itu bagaimana hukumnya, Buya? Iba hidup lagi, soe lé yo. Oh, meu udép uroe kiamat. Iban ma, ka jeuet huköm bak Allah Taala udép, teuma udép di uroe akhirat. Pane sama ngon udép ngon uroe nyoe. Karena banyak kejadian-kejadian seperti itu si anak ini terjerumus ke hal-hal yang tidak baik. Contohnya, seperti jual harga diri. Oh, ka laén lom. Hidup lagi. Nyoe laén-laén pertanyaan. Payah tuléh, beugok teungoh-teungoh tuléh. Nyoe pat kadang dah runoe kadang. Nyoe pat na dua-dua boh ko. Oh, Oreo lagoe. Kacau pertanyaan runoe tadi. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam. Apa hukumnya sebagai orang tua mengatakan kepada anaknya, "Mau sampai kapan kamu mau minta sama-sama, mau minta sama mama terus?" Persisnya anaknya ini perempuan dan masih sekolah, dengan perkataan orang tuanya seperti itu, sampai si anak ini menangis dan sakit hati, dan banyak perkataan dari orang tuanya yang membuat mental anak ini hilang, sampai dia merasa capek dan nggak sanggup untuk hidup lagi. Yo, dah benar. Pura haba beleh ko. Kan? Itu hukumnya bagaimana, Abiya? Karena banyak kejadian seperti itu, si anak ini terjerumus kepada hal-hal yang tidak baik, contohnya seperti menjual diri. Laén-laén bak ya ureueng tuha. Masalah ma keuh ka geukheun lagèe nyan. Ka meunan? Ma ka geukheun lagèe nyan. Eh, sampai deh, sabe ka lakèe bak lôn, hai, kupike keu kah. Keu kajak ho nyang rot keudeh. Nyang geukheun lé ma, ma tong. Ma hana tanggong jaweueb. Ka geukalon aneuk inong. Hana mungken talét i rumoh hana pai ék. Walau gasien teutat-that keudeh, nyang namun payah jaga aneuk hai ma tom. Bèk sampai neujak kheun barang peue keu aneuk dara. Meunyoe seumpat aneuk dara droeneuh sampai jak peubloe droe gara-gara ijak kuliah, gara-gara jak peubloe droe, gara-gara imita péng untuk menyukseskan dirinya sendiri, nyan tanggong jaweueb droeneuh hai ma donya akhirat. Bèk galak peulahé aneuk mantong. Nyang ka jeulaih, nyoe bahaya that nyoe. Nyoe peungaduan aneuk manyak nyoe. Sayang di aneuk manyak nyoe. Nyoe dak jeuet meunyoe lagak tameukawen keudeh deungoe. Nyoe daripada nyang zina nyoe. Nyoe payah cari nyang soe nyang pertanyaan nyoe. Tak jawab. Payah ingat nyoe. Peungaduan sidroe aneuk inong, aneuk dara, sampai geukheun lagèe nyan lé ma jih, "Eh, ka lakèe bak lôn barang peue sampai ka mita keudroe keuh." Pai mita. Imeukat hana idupan meukat, keucuali meukat droe. Imeukat droe, pangkat hana payah, barang hana habéh-habéh. Lagoe teubeuet, péng na. Nyoe keuh nyoe, bak dia tita. Hai neuk meutuwah, beurayeuk saba. Hai neuk meutuwah, jaga droe bèk sagai-sagai tameuzina. Masalah ureueng syik tanyoe lagèe nyoe kiban neuk peugah teuma. Ka nasib tanyoe memang geubri lé Allah Taala ureueng syik di kadang model nyan. Nyang lagèe nyan lagi. Le nyang meunan, ladôm ladui, ladôm paih du, hana paih ma, ladôm paih ma, hana paih du, ladôm dua dan paih. Nyan dak duek lam pesantren, dak duek bak gurèe, nyang keuh meunyan inoe nyoe jeuet duek bak lôn deh. Eh, salah surah nyoe. Ah, kabeh. Wan. Jom mit, ya. Ah, kau dek surah. Ah, kau dek surah. Jom. Terang dia dah dengar. Neudeungoe bak punggong ni. Bak punggong ni. Bela. Bak kaca, bak kaca nyan tiga. Ya, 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 tiga. Baru ijak. Tanyong pampung ju. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Hajia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kalian dah berdua ni. Ada pertanyaan dan dua pertanyaan Kak Awal. Peue keuh jeuet sidroe peumimpin aneuk zina? Tolong penjelasan yang belum ingin sampaikan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan jih, peue jeuet peumimpin jih aneuk zina? Jeuet, ateueh nama hana salah. Jih ka hana salah. Jih hana salah. Dan adil cara bermacam-macam. Nyang lagèe nyan lagi. Cuma bagi geutanyoe nyang piléh, nyan baru derajat piléh peumimpin. Piléh peumimpin, tangieng ilèe phon. Nyang göt keuturonan, nyang saleh, nyang adil, nyang carông, nyang berakhlak mulia, nyang na wibawa. Oh, watèe ta-eu meusidroe hana pai, nyang na pai di aneuk nyan, ka keujeuet. Nyan lagèe nyan. Masalah. Nyang hanjeuet piléh ureueng inong. Nyang hanjeuet piléh? Ka teupiléh, wajéb taat. Ingat beugöt. Nyang hanjeuet piléh ureueng inong. Ka teupiléh, wajéb taat. Salah, eh? Nyan lagèe nyan. Seuteukeudi na peumimpin ureueng inong geucalon droe geuh keu gubernur, bupati, wali kota, camat, geuchik. Meunan? Nyan hareuem piléh. Rupa-rupa jih ka ramé that ureueng piléh laén, sabab-sabab inong geuh tu. Meumeunang treuk, nyan wajéb taat. Ateueh nama hana meuntang ngon syarat. Nampak? Huköm piléh bagi tanyoe ureueng agam dosa. Jeulaih? Ka. Belum, apa yang saya tahu. Sigohlom lôn manyong teungku, nasib anak di luar nikah. Nyoe dalam bahasa Aceh sering taseubut, bah teungoh beungèh ulôn, bah beutôi-beutôi beumaji. Aneuk bajeuen ulôn. Rata-rata aneuk bajeuen nyan, biasa jih bak ureueng beungèh. Tapi di Aceh sering taseubut di jameun kon nyan, kiban meunurot huköm, Teungku? Terima kasih. Makasih ya, Pak Gente. Saya kheun keu gata-gata memang pada hakikat jih nyoe aneuk bajeuen. Tapi hanjeuet kheun. Haba takeuluwa tapeumuda hana meurumpok lé, adab sopan santun tameututô beuleuheun, leuheun. Tangieng ureueng kon bak rupa, rupa ureueng hanjeuet tapike. Nyang peunteng até budi bahasa. Walau jih nyan bajeuen hanjeuet aneuk bajeuen mah. Ya, ya. Huköm kheun keu gob, walaupun memang nyoe keujadian jih hana adab. Nyan lagèe nyan. Jadi, teuh buka akai keu bacut. Bèk buka akai. Nyan lagèe nyan. Pakon? Sebab göt akai tanyoe, insya Allah, ituruti kepada aneuk tanyoe dan seterusnya, keturunan tanyoe akan göt. Ya. Walaupun gob pasti nyoe aneuk bajeuen bèk lagèe. Sebab jih hana salah. Nyang salah, ma nyan ya. Ya, nyan aneuk iwan ni, aneuk iwan kan. Ka. Saboh treuk, nyoe cukup panyang simak beugöt. Nyoe mungkin curhat. Assalamualaikum, Yang. Salam. Saya delapan bersaudara. Oke. Dua laki-laki, enam perempuan. Ya. Dua perempuan telah meninggal dunia. Kakak yang tua dan adik nomor 5 Jadi, tinggal enam bersaudara. Ka dua droe meuninggai. Memang ka tinggai? Ka tinggai enam droe treuk. Ya, lagèe nyan. Yang menulis surah ini, saya nomor dua, Abiya, yaitu laki-laki. Ka bukan droe ureueng agam. Kedua orang tua telah meninggal dunia dan kami telah berkeluarga semuanya. Kebetulan, Abiya, orang tua kami ada meninggalkan sepetak tanah. Sepetak tanah rumah. Ya. 10 kali 10. Rumah yang sangat sederhana. Rencananya, ka Teungku teuma. Rencananya Teungku, rumah itu mau kami jual. Ha, peubloe. Tentunya setelah kami bermuafakat bersama yang enam saudara tadi, bagaimana? Pertanyaannya adalah, setelah rumah itu laku, apakah boleh uangnya kami bagi-bagi sama atau harus banyak yang laki-laki? Bagaimana menurut Teungku? Ha, bukan menurut hukum agama, menurut Teungku. Nyoe curhat cit. Meunyoe menurut lôn, kiban galak peubuet ju. Cuman meunoe jih. Meunyoe huköm agama, ka laén. Meunyoe huköm atan tanyong bak lôn, kiban nyang galak peubuet. Meunyoe ateueh nama bersama banmandum, weuek biôh sapo, hana masalah. Tapi meunyoe huköm agama, nyan ka laén. Kiban laén huköm agama, Abiya? Meunoe. Nyang peurtama, geukalon ilée phon ma ngon ayah mantong hana lé ka meuninggai. Ureuëng nyang meuninggai bunoe mandua droe ureuëng inong. Seumeuntara nyang agam na, nyang inong na, nam droe teuk sigoe. Ureuëng jumlah saudara lapan. Jumlah saudara lapan, nyang meuninggai awai, soe? Dua droe laén inong. Nyang mana? Walaupun na aneuk keudeh. Óh lheueh nyan na geukeubah lé mak seupetak tanah rumah, kamoe peubloe. Nyan meunyoe huköm agama, teutap mislu hadzil untsayain. Dua boh bagi keu aneuk agam, saboh bagi keu aneuk inong. Padum yum rumoh meunoe? 100 juta. Tinggai nam. Padum droe aneuk agam? Aneuk agam dua, 40 juta. Aneuk inong 10, 10. Ya, lagée nyang leubeh jok keu aneuk agam lom. Nyan jeulaih? Nyan sama dengan idong lam bab huköm faraid. Jadi, huköm faraid nyoe teutap meunyoe huköm agama, nyan ureuëng agam dua boh bagi, ureuëng inong saboh bagi. Oh, musyawarah laju bersama, bagi sama. Sah, tapi singoh watée gasien bék lakée lé pulan. Ingat, watée gasien bék lakée lé, bék singoh watée gasien ka mat parang. Ka jok keunoe. Hana adé ka weuek uroe nyan hai ka. Bék na weuek sama hai aneuk lôn agam, ka tamat parang ka. Nyan bék. Jadi meunan jih kaedah. Teutap ureuëng agam dua boh bagi, ureuëng inong saboh bagi. Habéh. Allahu a'lam bishawab. Dan nomor tiga, ya. Ya. Sama Pak RT, Pak, kan? Ya. Kalian tu. Dipersilakan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Apakah berzina sendiri apa sama hukumnya dengan berzina dengan orang lain? Laki-laki ataupun perempuan? Berzina sendiri. Ayo, tidak biar lagi. Terima kasih, Abiya. Gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tapi gohlom teujaweueb. Assalamualaikum, Rek. Nya, waalaikumsalam. Balik dari kawin, nya ka na aneuk dua boh. Nyan kamoe ka bri, kiban huköm jih gurèe? Bak lheueh tameukawen na aneuk miet dua boh, nyan tatamong KB, kiban huköm gurèe? Insya Allah. Ka. Nyang pertama, ata Bang Rohit tanyong lewat SMS, Bang Rohit. Bak Bang Rohit nyang peugah pengumuman meunoe. Bahwa Abiya Merdu trok. Ka Bang Rohit. Meuzina sidroe, cok boh trueng peutamong ata droe. Nyang jeulaih-jeulaih ju. Huköm teutap zina, hareuem. Huköm hareuem, na sama ngon zina meudeh. Ya, lagèe nyan. Ubun nyan biôk jih leubeh rayeuk. Jih mandua dosa. Nyoe, nyoe sidroe sagai dosa. Gampang? Teutap huköm dau. Nyan sama huköm lagèe onani bak surah Ureueng Agam. Lagèe nyoe, huköm onani hareuem. Ya, lagèe nyan. Cuman tu tapeuteubiet mani geutanyoe hawa teuh, lantaran ilakèe lé dokto, ipeugah geutanyoe hana bijak. Peuteubiet ngon jaroe peurumoh, barô haleue. Jeulaih? Hana peurumoh, teutap huköm hareuem. Meukawen ilèe hana peurumoh. Ha. Lheueh tameukawen, na aneuk dua boh. Tapatok, tatamong KB. Ya, lagèe nyan. Tujuan KB untuk memperjarangkan di antara sekalian anak-anak. Bèk tiep sithon hanjeuet tahu cret lé kana. Hanjeuet sithon cret lé kana. Untuk memperjarangkan anak diboleh saja. Tapi jangan memutuskan sama sekali, nyan hanjeuet. Biar cukup dua saja. Nyan hanjeuet. Tapi untuk tapeujareueng bèk jeuramai, ha, lagèe nyan jeuet. Untuk tapeujareueng. Lambèk koh total. Nyoe lambèk. Sampai cok rahim-rahim. Nyan hanjeuet. Kecuali beutôi darurat. Sidroe ureueng inong meunyoe geumeungandong, maté mai. Nyan ka laén bab. Meukawen saboh treuk. Lucu. Nyang ka jeulaih? Na lom. Nyan na KB, jeuet jeuem leubeh dolang. Ha. KB, ya? Ha, dipersilakan, saboh treuk Teungku. Teungku na. Jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nyang mungkin api di luar daripada api dan nyoe. Gèt, hana masalah. Nyoe silakan. Orang sembahyang. Jadi, macam dulu dah sembahyang nyoe, ya, kadang-kadang hana tatupeue, hana teu'oh aneuk. Tadi tu bilang apa? Padahai dalam kitab 8, halaman 27 sampai halaman 9. Inan geupeugah, geutanyoe taibadat harus tateupeue rukun 15. Rukun 15 yaitu rukun iman, Islam, dan rukun syahadat. Ya. Dan di dalamnya tateupeue tauhid, Islam, tauhid, makrifat. Udah tu mandum. Nyan kiban Nabi ya, meunyoe tanyoe sebenarnya hana tateupeue hal nyan, tapi taibadat dan tateupeue. Peue na sah? Dan apabila hana sah, peue na wajéb qada? Kemudian apa tu? Ya. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar daripada agama adalah mengenal Allah. Oh, beuna geutanyoe takeunal Allah. Na nyang lôn deungoe surah, geupeugah, deungon tateupeue tahafal 120. Na nyang peugah tapahami 120. Karena meunyoe tahafal 120, kan banyak peujeuet. Ha, 15 minit, 20 minit, ka jeuet tahafal. Nyan kiban lagèe nyan. Oh, nyan peue-peue nyang harus tapahami beutôi-beutôi, 120 atau 50. Ha, kemudian apa tu? Supaya sah ibadat, kita harus tateupeue tauhid, fiqah dan tasawuf. Tateupeue tauhid, hana tasawuf, hana sah ibadat. Tateupeue tasawuf, hana fiqah, hana sah ibadat. Nyang kiban bukunya dia, kiban penjelasan dia. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. La tasihhul ibadah illa bil ma'rifah. Hana sah ibadat Meunyoe hana makrifah. Nyan nyang seubeuna droe, mandum syarat ngon rukon dalam seumayang wajéb tateupeue. Bukan, itu nyang hana tateupeue, nyang seumayang peue aju. Nyang wajéb bagi tanyoe meurunoe. Hana jeuet, wajéb meurunoe. Hai tem sijeuet meurunoe. Sampai-sampai dalam kitab geutuléh, bila ureuëng han jeuet doa seumayang, han jeuet geubaca Fatihah, geubaca ayat-ayat nyang laén, tujoh boh ayat nyang sadum ngon Fatihah. Nyan pih han jeuet. Geubaca zikir nyang sadum ngon Fatihah. Nyan pih han jeuet. Geubaca seulaweuet, geubaca. Laén pih tan jeuet, sapeue tan jeuet, geudong tok nyang seumayang teutap wajéb. Nyan lagée nyan. Sidroe ureuëng seumayang, hana jeuet geutauhid, hana jeuet geufikah, han jeuet geutasawuf. Teutap ureuëng nyan seumayang teutap wajéb, tapi wajéb meurunoe. Meunyoe teuntang masalah iktikeuet 50 sampai tong iktikeuet 70, kon tingkat maphai mantong. Makrifah. Kon maphai. Dapai wujud dan baqa mukhalafatul hawadits. Qiyamuhu bi nafsi wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, wujud, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, rahimun. Amin. Han madai nyan. Udah teupeue putra nyang kheun wujud, putra nyang kheun qidam, dan teungoh lawan, buet tajasam até, nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Maka ileumé tauhid beujeuet, ileumé fiqah pih beujeuet, ileumé tasawuf beujeuet. Hana mada ngon tauhid tasawuf tok, fiqah hana, hanjeuet. Ya, lagée nyan jih. Maka harus na jeuet mandum. Meunyoe hana jeuet ileumé tauhid, oh watée tamari jeuet keu kafé. Meunyoe hana jeuet ileumé tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana jeuet ileumé fiqah, bak taibadah roh lam jahé. Lagée nyan, hana sempurna. Teuma nyang wajéb meurunoe. Masalah hana jeuet, peubuet laju. Nyang wajéb meurunoe laju. Lam bék hana tabeuet. Lam bék hana meurunoe. Tarku ta'allum kabair. Tinggai meurunoe dosa rayeuk. Maka wajéb meurunoe nyan. Iktikeuet wajéb tateupeue. Syahadat tauhid, syahadat rasul, rukon iman, rukon Islam. Nyoe beujeuet. Nyang lagée nyan, han mada ngon afak-afak mantong. Dalil-dalil beujeuet. Oh, hanjeuet di atas nyan bagi ya, biar. Dan bak teumpat ghairu Asy'ariyah. Nyang namun, ata nyan tameurunoe, tameurunoe ju, ibadat geutanyoe teutap sah. Bak ujian droe teuh. Nyang lagée nyan jih. Nyang meunan lagée mantong. Kabeh? Mungkin insya Allah, inoe mantong tapadai, karena hana ngon sapeue leubeh di Allah. Deuh. Ya. Tasambung kembali. Ya, ingat. Nyang hana ujeuen kan peunoh barang. Ya, mau ujeuen jok dalam peue. Tapi, insya Allah, ramé that ureueng deungoe sang na 14 ribèe droe, kan? Alhamdulillah. Masih. Dan udép di segala pondok ada peue. Amin. Ya Rabbal Alamin.